Kwatyo kana watinda nesa na watũa nesa kyumwanĩ kĩu, kuma twatiana wa kyumwa mũvĩtu, tweew'ana kana tweekĩwa yĩĩ tũkeethĩana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩtweekĩwa yĩĩ nĩtweethĩana ĩkũmbĩnĩ kwa savalĩ ũngĩ ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa matukũ 16 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025. Nĩ ũtavasya matukũ nĩ kenda ũendee na kũtala nũndũ ũsakũani mũnene wa 2027 mweinĩ wa 8 ũtiele mwei ũmwe, kana mwaka ũmwe na myei kauta, mwaka ũmwe na myei kauta. Kwoou matukũ no manasongaa na vaa ĩkũmbĩnĩ nĩvo tũkaa tũkaneenany'a maũndũ meũkonia ũteti na maendeeo, tũkamanya yo nthĩ yitũ ya Kenya ĩendee ata, na twĩneenea nthĩ yitũ ya Kenya, tũimanya vaa kwitũ Ũkamba nakw'o kũilyĩ ata. Na yu kyumwanĩ kĩĩ, metho onthe ma Kenya mesyaĩĩsye ĩlembeta ya Ũkamba, kaunti ya Kitui, Masakũ na Makueni. Nĩkĩ? Nũndũ President William Ruto eĩ na ndamboka kũũ, atamboka kaunti itatũ sya Ũkamba, na ĩndĩ ĩtina kwĩ ĩyo ethĩwa na kĩkalo na atongoi amwe ma atongoi kuma vaa Ũkamba, na kwĩanana nake nĩ kana ĩkomanĩte na atongoi mbee wa 10,000 grassroot leaders, na ĩndĩ makomanie Kitui State Lodge. Na maneenanĩsya maũndũ kauta, President ndambokanĩ yake nĩwĩthĩwa ayathana maũndũ maingĩ, maũndũ ma maendeeo, na ĩndĩ ĩkyo kĩtumi kwona ngwandĩkĩe vau kĩonĩ kwaku maendeeo kana ũteti. Tũkũlĩtw'e nĩkĩ? Nũndũ President ambĩĩa ndamboka, nũnaneenie maũndũ ma maendeeo, aweta ũndũ silikalĩ yake ĩvathĩte mbesa. Kwa ngelekany'o, awetie kana silikalĩ yake nĩvathĩte silingi mbee wa bilioni 110 sya kũtwaĩsya maendeeo kaunti itatũ sitũ sya Ũkamba, maũndũ ma malelũ, maũndũ ma kĩw'ũ, maũndũ ma affordable housing, katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. Silanga wa Thoke wĩ vo asya kana ve na mbesa, nĩkwatĩe, if I'm not wrong, 9.6 billion ili kwĩtha syĩvathwa nĩ kenda ũisaithĩa waki wa silanga wa Thoke nĩwathela na ene nthĩ nĩmatetheka. Na yu ũtee na maũndũ asu ma maendeeo wĩthĩwe aneena, nĩwĩthĩwe aineena maũndũ ma ũteti, nĩwĩthĩwe ayasya kana yu aikĩthya Ũkamba ũikekala ngalĩko ya ũlei ĩngĩ. Nĩtwĩthaa twĩkũlany'a na atongoi vano, President etũmĩa nzĩa yĩva kũĩkĩĩthya kana Ũkamba ũikethĩwa ũlei? Nĩwaisye kĩu, ndetĩkĩla ĩngĩ Akamba mekale ũlei. Kĩngĩ ũwetie nĩ kana atongoi ma ũlei, atongoi ala meũsindana nake maina akili na maina agenda. Mo amasisya, amathima, maimũtonya. Nũndũ mo maina akili, we na kĩlĩko kĩ ĩũlũ mũno kya kũtwaĩsya nthĩ ĩno yitũ na mbee. Na kau ka akili nĩkaetie kĩneene mũno, na ĩndĩ nĩtwĩthaa twĩneene vaa na atongoi ĩũlũ wa kĩu, naku no ngwenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũneeni asu ma President. Katĩkatĩ wa maũndũ angĩ ala wĩthĩiwe aineena, na ĩndĩ twauma ngewa ya President, kyumwanĩ kĩĩ nĩtũũneenea ĩũlũ wa ngewa ya ODM. ODM nĩmethĩiwe maitanĩa myaka 20, na ĩndĩ maũneeni atongoi nĩmekwoneka maendee na kwaanĩka kyamanĩ kĩu kya ODM. Karibu ĩkũmbĩnĩ, mawoni maku, nĩngwĩtha ndiosa na mũno mũno ĩkũlyo ĩla ĩnene ũmũnthĩ, ndamboka ya President Ũkamba. Kwa woni waku, ĩnaĩ ya maendeeo ĩ kana ĩnaĩ ya ũteti? Kana akwatanĩsye syonthe? Kwa woni waku nĩ wĩva? Nũndũ ĩtawa development tour, ndamboka ya kĩmaendeeo. Ĩndĩ weethukĩĩsya a maũndũ ve andũ manethĩiwe mailyĩ, we kwa woni waku nĩ maendeeo ĩ kana nĩ siasa kana nĩ kũmantha kura sya 2027? Karibu ĩkũmbĩnĩ, na ĩndĩ 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na mĩtandao Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, na ĩndĩ subscribe na nthĩnĩ wa mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Namba ya simũ nĩ 013809775. Mbee na kũtũma maũtũmani maku, nĩngwĩtha ndimasisya o tũendee. Wakũna simũ theesya wasya wa TV kana redio yaku nĩ kenda wĩsethĩa maũndũ me sawasawa na nĩtweew'ana ũndũ vaĩlĩte. Tũyũkũlwa nĩ kana atongoi ma ũlei nĩmatũngĩthisye ũneeni ũsu. Ũmũnthĩ Kalonzo e ngalĩko sya kũya Mbeere North nĩweethĩwa aikũlya ene nthĩ ĩkũlyo, katĩ wakwa na Ruto, ũla ũte na akili nũũ? Na ĩndĩ asyoka ĩngĩ akũlya-ĩ, President ũkumya mwamũlo andũ maathwe maaũ? Nĩ President ĩ kana, in quotes, njambazi? Isu ti ndeto syakwa, nĩ ndeto sya Kalonzo Musyoka. Kwoou nĩwatũngĩthya e ngalĩkonĩ sya kũya kauntinĩ ya Embu. Maũndũ nĩmo asu. Yu tũlike vo ĩkũmbĩnĩ, tũvose mĩsakwa ta kawaida. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa, na mũno mũno aya elĩ, nĩkwatĩ mwatũa nesa. Nĩ mĩthenya mbingĩ tũtonana ĩkũmbĩnĩ, seneta tũtaĩ na ĩthe wa kyumwa, na ĩndĩ kwĩ ala meũkũlya nĩkĩ seneta wasyoka ĩngĩ ũmũnthĩ. due to ĩla ĩtawa public demand. Nĩnamũkũnĩie namũyu. Na ũndũ na after Maanzo athi ũmbanonĩ wa president vaya Wote, ũnene, ananenie speech ĩna nguvĩ we, ĩnavika ndatĩka 1, that inya ngovetie. But wĩsĩ ĩthĩa andũ mena kĩnene mũno, inbox yakwa yausũa. Erastus, twĩtĩ Maanzo, twenda Maanzo, twenda Maanzo, oke atũtavye. We nĩ two term ĩ kana nĩ one term? Na yu nũndũ ninyw'ĩ mũneetisi, ala mũnookie inbox kwakwa na mwangũnĩa simũ, Senator nũũ vaa, Senator karibu tene ĩkũmbĩnĩ, twasya twakwata mwana, nĩtũũkaa vaa. Yu ndũtumũsye mbaĩ, nĩ kana twambĩĩe ĩkũmbĩ. Eka nasye ĩngĩ Erastus nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũnthokya ĩkũmbĩnĩ mũthenya wa ũmũnthĩ, na kwa asu manakũnĩte simũ mbingĩ. W'o wa w'o ithyĩ, vate mũndũ o na ũmwe mũthime Makueni, eka Mũtuse, ũneethokywa safarinĩ ĩsu ya president. Na kwĩ kwakya, mũthenya ũla ũnaenda, weethĩa kwĩ na simũ mbingĩ kuma Wote, Emali, Kĩlome, na mũno mũno Kĩlome vanaĩ na thĩna ũkethĩa nĩvanavikĩtwe tene na nĩkũnakuĩtwe andũ, andũ maku matamesĩ. Na Wote nĩneenthĩtwe na thĩna ũsu mũno ũkethĩa andũ mekwasya kwakya mavika, mo ala ma vau nĩmeũlũngywa na vatũka andũ angĩ. Kwoou weethĩa ene nthĩ nĩmakũlĩtye tĩthulumĩwa mwĩ o kw'o, na nĩtathuvie atongoi nũndũ kũnaĩ na ikundi ĩmwe ya andũ ũtonya kwasya nĩ asikalĩ, nũndũ mainekĩte ngũa sya asikalĩ, lakini wooneka ũvya au, tũkwenda kũthokoany'a mũkutano kana ntha nĩwasya one term, one term, ona matanamba ũvika. Ũĩkua, kyu nĩkĩnekĩsikie ngalĩko sya Kasikeu, ũtwawa vau volisi, na ũitheelwa mũno, na kũũmĩw'a mũno na kũkũnwa, na mũno mũno sehemu sya mũndũ sya siri. Na yu mũtumĩa ũmwe ĩla ũnangũnĩie, namwĩa yu namantha Nzambia, ninyie nĩneetie andũ. Namantha mũndũ ũla wĩ Susana Ndũngĩ wa Kĩamba, na namantha Mũtula. Na nĩnaneena na atumĩa ala matũaa kw'o ĩvinda ya KANU. Mambĩa Moi afaamĩa mũndũ ũndũ mũfaamĩtwe, ta Charity Ngilu na Martha Karua. Mwakomanĩaa vu. Ĩĩ, nĩwonaa Charity Ngilu asũĩe mwolyo tũnenganwe ngasiĩĩa Moi atĩvika Kitui, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kĩu kĩeleelo kya kuma Ilovi kwakya kũ kĩnaĩ twende tũkonane metho kwa metho. Na president. Ĩĩ, na tũikũlya kĩĩ nĩ kyaũ. Ndeke tũneene mũnango ende yu. Kyaetwe mũsyĩ kwitũ. Nũndũ vai mũndũ ũtonya ũlika nyũmba yaku na yĩthĩa ũtekw'o naku nyũmba nĩ yaku. Nĩtũũneena mũnango, Senator. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. FM, nĩkwatĩ watũa nesa. Mwanya ũngĩ nĩwesa ũvingũka tũoka vaa ĩkũmbĩnĩ. Karibu. Nĩw'o nenda kwĩa ethukĩĩsya asyaĩĩsya maitũ, nyie Fred Mbatha, nĩendee nesa, ndwĩe nesa. Na ũw'o no nĩw'aa, no ngomanĩte na aingĩ makambĩa tũyĩla one ĩkũmbĩnĩ. Na twasya ĩndĩ, no mwanya ũkĩtaa ũvingũka, na yu nĩwavingũka. Na yu kwondũ wa ũu twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ, twambĩĩe ĩmwe, tũtembee, na nĩkwatia ũndũ twasya tũimina. Kĩla ũmwe nũkwĩthwa o kavasania kae kena mĩsakwa. Na nĩkwatia ona kakwa nĩkekwĩthwa kena mĩsakwa. Na kwondũ wa ũu maũndũ asu twĩthwa tũineenea, no ũndũ ũseo kethĩa twaneenea o nthĩ itũ, twaneenea Ũkamba witũ, na nĩkwatia tĩyumĩla ithyonthe twĩthwa tũsomethanĩtye. Na kwoou nĩnamathokya ala me Kenya, nthĩ sya nza, na kĩla vandũ ala metwĩthukĩĩsye, matũsyaĩĩsye, namũthokya mũno. Nĩ na ũtanu, nĩ na ũima wa mwĩĩ, nĩ mũseo. Thank you. Karibu sana bwana FM. Kilonzo? Yes, yes. Ĩĩ, nakwa eka nose kamwanya kaa nĩthokye mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya vala wĩ. Tũkomane vaa ĩkũmbĩnĩ na kakunila ka sua nĩsĩ kokĩla nesa. Kwoou ngwosela vala seneta waweta kana ve andũ manakwatawa, ũu no ũvũngũ na no siasa. Nekethĩa mevo ĩla ũnanengwe microphone ĩla nĩ mũsumbĩ akwasya, akwĩa mũsumbĩ ve andũ maitũ wakwata. Na number two, mũsumbĩ nĩwe mwene Kenya. Kwoou akũka Makueni, nĩ sawa ĩla protocol ya kũmũ notify ta elected leaders, but ndokĩte vu ta mwene, nĩwe mũsumbĩ. Na noyo nĩ ya ona me opposition na senator. Tread carefully. Ũũ nĩ ĩla Kalonzo ũkosa kĩvĩla. Twĩkwenda treat ũũ. Kaĩ no wĩsĩ. Kũmela, ĩla Kalonzo wosa kĩvĩla. Twĩkwenda athi Busia kana Kakamega kana kũndũ kũngĩ, a treat ũũ mo treat Ruto. Wĩthĩe ena function mayũka. Ta Mashujaa ĩnaĩ national function. Na elected leader ta senator. Na nĩ Ũkambanĩ. Twĩsĩ nesa Mashujaa ndĩkasyoke ĩngĩ Ũkambanĩ. Nĩsyo mekĩte ĩla nyamũ ĩtawa rotation. Ii ĩkũuma kwĩthi kũndũ kũngĩ ta Narok na kũngĩ. Okay. But ũkwĩthĩa elected leaders mesĩkĩa siasa. Na mũsumbĩ okĩte vandũ, okĩte kwake. Nĩwe mũnene wa Kenya. Na nĩ Akamba vasi ũngĩ. No ũseo ta Akamba twĩthĩe twĩ proud. Nũndũ the name Kenya iminĩtwe nĩ ĩsyĩtwa yitũ ya Kenya. Ĩla mũsũngũ wookie kũu, masyĩtwa mayo nĩ either Kĩrĩnyaga kana Kĩnya. Akamba metaa Mount Kenya Kĩĩma Kĩnya. Lakini ethĩa mũsũngũ ndatamũka Kĩrĩnyaga, ekala na Kenya. Ĩla nĩ Kĩnya. Na twĩneenea Kenya, Mũkamba anee kwĩthĩa e nzĩnĩ. Na katika masavu maitũ ma kĩsiasa, we are still number two in terms of population ya kũkũna kura. Ekũyũ nĩmo me mbee vatiti. O mea mekengwa makwĩwa Ekũyũ me 6, 7 million. Mo vaa 4.5. Go and check your data. Ona last time ĩla kula sinakũniwe, Ruto ananengiwe 2.9, Raila anewe 800. Wongelania isu na around 3 point something. But yu kũu mekengwa Kĩkavũ kĩna 5, 6 million, I mean 6, 7 million. Na no ũvũngũ mũthei. Thank you. Either way, nengĩ twĩambĩa. Karibuni sana. Kwata itu kunila twenyu nesa nĩ kana tũkue mĩsako. Aya, na ĩndĩ twambĩa na ngei asu ĩũlũ. Eve mũtĩ wa wĩw'a asu. Na atetie, ma represent ngalĩko syoo, ũndũ meũsamya. Na nenda twambĩe na senator, senator twambĩe naku. Na o ĩmwe kwa ĩmwe twĩlika ndambũkanĩ ĩsu ya President William Ruto, no twĩse ũvika ĩũlũ wa maũneeni na atongoi ma Wiper, ũndũ mũneyĩthĩile nthĩnĩ wa ĩ ndambũka, nũtũelesya mbeange. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vau, President wa mwĩthukĩĩsya nũnaneenie maũndũ maingĩ ma maendeeo. Na ndikwoti o kĩndũ kĩmwe ũneethiwe we mwene wookĩla waneena vaya Wote, nũnaneenie ngewa ya Thwake, waneenea ngewa ya lelũ Emali Ũkĩa, na wasya kana kavinda kala mwĩ vaya Wote affordable housing, nĩmwekala nthĩ na President metho kwa metho, na asya maũndũ asu nũkwĩkata, nũkwĩanĩsya. Wasya promises kana mawatho ala President ũkũnengane kwa oyu, kwĩ ala wanengana ĩvinda ya campaign, kwĩ mawatho ũnenganĩte kavinda kala wĩthĩtwe ayũka Ũkamba, syathĩnĩ kĩvathũkany'o ta kĩla kyathĩ kyaĩ kya kũvanda mĩtĩ, syathĩ sya makanisa, mawatho asu na vatiele mwaka ũmwe na kĩndũ, mawatho ma President ũkũnengane kwa oyu, na ala wanenganie, ala wanenganie nĩwambĩte kwĩanĩsya nĩ kenda anengane mawatho angĩ, na ano nenganie kavinda kau katielye nũkwĩanĩsya, kana etha ayenda two term nĩ kenda eanĩsye mawatho asu? Nenda kwasya kana mawatho monthe ala wanenganie kuma ĩla walikile kĩvĩlanĩ nĩ kĩndũ kĩnini mũno kĩke. Na nde ũndũ eĩka ĩvinda yĩu yĩtiele. Nĩngũũnenga kĩtumi. Nĩwĩsĩ ĩla nĩnaendie nalika vau kwa affordable housing, nalikile kya vinya. Security nĩnaĩ namba kũnziĩa, na ĩla nalikile, yu nyũmba ĩsu ĩnoonanaw'a, ũ mwene president ambĩa, "Ũka wĩkale vaa nũndũ nĩwe ũkũnaa kelele." Kwoou nekala o nake vau na Kũu nĩwonaa kũitie. Ĩĩ, nĩwona, ĩĩ, yu nengĩ yu nĩsĩ nĩ mũsyĩ, na yu avika vandũ wethĩa yu no nĩlikaa. Kwoou asyoka wĩkala vaa nũndũ nĩwe ũkũnaa kelele. Na kũu nĩnakũlilye ĩũlũ wa Thwake. Nũndũ nĩona, no nĩsĩ. Nĩsĩ Thwake financeawa nĩ African Development Bank. Na yu makĩtĩte apply mũkovo. Mbee ĩla yu Thwake, ĩla watw'ĩkie mũsumbĩ, Thwake yaĩ na bilioni 5 wathamĩĩisye projects ingĩ sya African Development Bank kũndũ kũngĩ. Kwoou nũnandavisye kana matukũ 21 nĩw'o board ya African Development Bank ĩkekala nthĩ. Mwai ũyũ. Mwai ũyũ yu. Na kenda ĩsamĩe kana nĩnĩũkovethya Kenya mbesa ila itiele sya kũmina Thwake. Kwoou mamina kũsama, matokeo ma nzama makauma mwai wa mbee, mwai wa kelĩ. Na ake anaisye, Thwake ũkethwa wĩ mũthelu mwai wa kana. Kũtavya kana mwai wa kana, nũndũ ona wamina ũnengwa mũkovo, no mpaka ũkaetwe mbunge, ũkoka ta supplementary budget, na kenda ũketĩkĩlwa. Nũndũ vai ũndũ, wamina ũvĩtũkĩthya itwa wa mũsumbĩ akekie saii, vai ũndũ mbesa syĩsa kũnenganwa sya silikalĩ vate budget. Kwoou Thwake Dam saa ii mbesa isu meũweta ii katika budget. Na yu seneta, ĩ kavinda kala ũkwasya kana vai kĩndũ kĩtha kĩkĩke, president ĩyo. Ĩĩ, no aminia kĩu. Yu nĩ anaisye, ngoja, ndio summarize sasa. Anaisye mwai wa kana. Nenda kũtavya mwei wa kana nthwake ndĩkethwa ĩ nthelu. Ĩyo president e Kitui nĩwaisye kana vai silikalĩ ĩngĩ yavathĩa Ũkamba mbesa sya maendeeo ta silikalĩ yake. Kũneena. Kana vai ĩngĩ yaakengana. More than Tũmĩa kĩndũ kĩla mbee wa ngili ya, mbee wa 110 billion sya development Ũkamba. Na akwĩasya kana kavinda kau katiele vai kĩndũ kĩkĩka. Budget ya Kenya ĩthwaa yĩ in trillions. Yes. Aya, yu tũke namba ile affordable housing. Nakũlya ũvoo wa nyũmba, na yu nakwata brief ĩla ya nthĩnĩ yu. Nũndũ tũna brief yawa na andũ ala makwete kwaka. Kasũmba kamwe kanini, vau Wote, nĩ milioni 4.5. Kũthooa yu. Kũthooa, wa cash. Na ethĩwa ũkaũa kwa kũĩva mbola mbola, nĩ 48,000 kĩla mwei. Yani ũkaĩva wĩmesya nyũmba. Na yu kĩu nĩkyo kĩwetetwe vu, na nĩwĩsĩ nyũmba ii syaakwa mbingĩ. Yu wasisya 48,000, yĩmaanisya ta kenda wĩve rent ya 48,000, waĩlĩte ntha mũsaala waku wĩ 150,000. Mũsaala wa 150,000, mũsaala mũnini mũno na ndwĩkw'o Wote kana kũndũ kwingĩ Kenya, mũsaala ũsu ndũwona. Ona mũsaala wa 48,000 wĩna andũ anini mũno Kenya. Kwondũ wa ũu wasisya nyũmba ĩĩ nĩ sya athwii. Na ũfumi ũla wĩvo nĩ kana mbingĩ niteewe, nimbukĩtwe nĩ maworia, nĩ kenda mo maũe, nĩ kenda mekomboetha syana. Yu kwoou kĩla kĩĩkĩka, nyũmba mbingĩ ikekala syĩ nthei. Kũndũ kwingĩ yu sya affordable housing. Nũndũ nĩwamina, vai mũndũ afford kyaa, vai mũndũ wa ti affordable. Yu nĩ kenda ũmanye Ruto nũũ, ĩla tũnavikie kĩwanzanĩ, statement yake anaisye mama mboka, nyũmba nĩ 3,000. Kũkomboethya. Yu, na kĩla mwei, na 3,000 kĩla mwei. Kwa vatonyeka. Yu nũkwona ũsu nĩ ũvũngũ. Nũndũ vaaya brief ĩla yaendeea kũya nthĩnĩ, tiyo yooka vaa ve mwene nthĩ. Aya, nĩnamũtavisye ũvoo wa vandũ vetawa Thange, vala andũ maũmĩĩte mũno, maũmĩw'e nĩ mauta. Na ala maũmĩĩtw'e nĩ mauta Thange nĩ ma ward ilĩ, ward wa Thange na ward wa Masongaleni. Na wasya katika census ya 2019, andũ ala matwĩe vu nĩ andũ 69,000. Na ala me village ila yĩtũanĩe na ũsĩ mautaa kĩw'ũ vo ngalĩ na ngalĩ nginya vala ũsĩ ũsu ũkomanĩe na Athi, na vala menzaa ithima kwa nyaa. Na mauta nĩmetĩkĩte na no maumĩte, ona yu ũkathi vo methĩwa vo. Na andũ 19,000. Anaisye ata wamũkũlya? Yaĩ namũkũlya nambĩie, ĩndĩ we ũsu ndanĩenda mũno, lakini anambĩa nĩkũatĩĩwa nĩ Nduale. Na nĩwĩsĩ nengĩ nĩmakwete kũta pipeline. Na sua ũsu, now'o mbunge ĩnavĩtũkĩthasya, ĩyo yu, now'o mbunge ĩnavĩtũkĩthasya privatization bill ĩte na quorum. Enda nũlilikana Mbũĩ, na mawathe. Maalũka na mais, na mawathe. Nũndũ andũ na nini kwĩ quorum, na debate nĩendee, na wetya quorum. Speaker ndewatĩĩe ũndũ kũendaa. Senga nĩ kenda ũkĩte ũmina ĩ. Yu kwa kidogo. Ngewa ya Thange ndĩnaete. Vala ina, aya, ngewa ya Ũkĩa Emali. Ũtanamba ĩwa Ũkĩa Emali ĩnanenganĩtwe nusu, kilomita 20. 20, yes. No kana mwe vandũ vala ve vata vyũ nĩ vandũ vetawa Kalamba. Na mbũsĩ ila hatari syonthe syĩ kuma yu Matilikũ nginya kũka kũvika Kalamba, kũvĩtũka Kalamba, nginya kũvĩtũka kũndũ kwĩtawa Nziũ. Ii yao. Tondũ ii ingĩ syĩ iao, mũoonĩ ĩkĩao ũu. Kwoou ti ũlea lelũ ũtambĩĩw'a Emali na wambĩĩw'a kw'o tene tene, kala kalami ka kilomita 6 koovo, na keany'a ilaka ũndũ silikalĩ yany'a ilaka. Yu kwoou nĩla navikie vau, nĩnamũtavisye ũvoo wa Kalamba. Na tweew'ana yu no mpaka amanthe mbesa ingĩ na contractor ũngĩ ambĩĩsye Ũkĩa, na kenda moke ũkomanĩa Matilikũ. Senator, ũineena ĩũlũ wa Thange, neew'ie wasya kana ene nthĩ me expect Waziri Duale. O mĩtũkĩ. Anaisye Duale tiwe waziri wa health. Ĩĩ. Na nĩtũmũsikatĩte. No mpaka aende kuyu, na kenda atwaĩe mũsumbĩ report, na twenda ũmakatĩanĩsya. Na we mwene ũineena, ene nthĩ maybe nĩmana expect aũneene syĩndũ isu wandani. Nĩ syĩndũ ũnaneenie na president, ene nthĩ matevo. Na navika na Senator, kavinda kala ũnakwatie kaneeni. Ndũnona ũne wailu ũtavisye president vau wandani. Ũmwĩe nĩwĩsĩ kĩna na kĩna, kĩĩ kya kala, nini, Emali Ũkĩa. Vaa nĩvo tũkwenda na vaile wĩkwa nona, nona, na Thange twenda one, two, three. Kana vene na need. Nũndũ yu tũnaĩ tũnenie kũya na athana na asya nũkwĩka. Nĩnookie yu nalipoti kũla kwene nthĩ kana nĩtwonana kyaũ. Mũndũ metho kwa metho. Na nĩwasya kĩna na kĩna na kĩna nũkwĩka. O nĩsĩ nĩwangenga. Isu ndinendaa ngewa mbingĩ nake. Na vala nĩnamwĩie, vala ndiũka ũtaanĩsya nake, tũnataanĩsya atĩ, anasya na sasa, nĩwaweta syĩndũ ii syonthe nooka kwĩka. Ndwasya tũtamu. Na mwĩaie. Anakwĩyu? Ĩĩ, ndwasya tũtamu. Ũkona katevu. Angũlya ndwasya tũtamu. Na mwĩaie na ĩndĩ natia mũkutano wake. Asante, ngoja wa wingi, Senator Kilonzo. Yes. Nĩ ĩkũlyo yĩ about maendeeo. Yes. Mawatho. President, nĩkwatie wĩ Kitui State Lodge, eh? Yes, yes. Nĩsĩ ndwĩkũkosa vo. Ing'ei syonthe syĩkũ. Masaa maku mathela, Senator, nĩ ma Kilonzo. Yes. Kilonzo, yes. President nũkũtũla mũtĩ mũno. Senator nũnakomanie nake, metho kwa metho, ti aeni manekaa ũkũnania simũ kana kyaũ. Nũkwasya nataviwe syĩndũ, na we no ese anekaa ũkengwa. President, yes, mawatho nĩwathanie syĩndũ mbingĩ. Nĩ naweta more than 110 billion sya maendeeo Ũkamba, mbesa sya hostel, mbesa sya kyaũ, syĩndũ mbingĩ, wĩthĩwa athana Ũkamba. Yes. Nĩwĩmwĩthukĩĩsye nesa, ĩyo wĩ nake Kitui weew'a ũndũ ũneenie ĩũlũ wa maendeeo asu. Nĩ maendeeo President ũkwathana na syĩndũ ila wathanie, wĩte, syĩndũ ila wathanie, ila wathie Akamba ĩvindanĩ ya campaign. Nĩ mbĩanĩu, nĩweanĩisye. Nĩ kenda athane syĩndũ ingĩ. Erastus, mũsumbĩ vai kĩndũ wathana. Enzio. Ũta deliver. Enzio. Na twĩ eka tũelesye. Kĩtumi kya kĩmwe, ũkekona twĩneena, twĩna woo mwingĩ na kwĩta andũ, ta ũũ president ũkwĩta andũ. Kwĩta andũ ndia. Ndia, na atumanu. No ũneeni ta ũũ waneenwa nĩ senator. Yu, senator, yĩkethĩa mũsumbĩ no ethukĩĩsye Kĩkamba na akethukĩĩsya syĩndũ isu senator waweta vaa. No amwĩte o mũndũ mũtumanu, no kwĩthĩa ndena makosa. Yu ekalĩte vaa asye TV na kamera kaya, akea andũ Makueni nyũmba ĩla cheapest. Na nĩvo umĩte nĩ senator wa vau, nyũmba ĩla cheapest nĩ ya 4.8. Mũndũ ũsu ena akili. Ũu nĩw'o. Kĩndũ kĩu katika mitandao. We nĩ ya mbesa syana. Nĩ ya mbesa syana. Nĩ ya mbesa syana. Yu eka ngũĩvĩe nĩ yu. Eka ngũsomethya naku nĩ kwenyu. Na nĩyo kĩtumi ũkwona president emasinda na akili. Ona matale asu ũkwona ũkũtala, president, ona ndoni ndio mũlilikania, by the way. Syĩndũ isu syĩ katika program ya president in systems. Yaani nũsyĩsĩ na nũĩsĩ ũndũ ũkwenda ũsyĩka. Senator ndanasakũe yo, ethĩĩtwe vau. Senator ũno na manathũkũmaa na former government ĩla ya establish wake ĩsu 2017, o senator. Vayaĩ kĩndũ maaĩka 5 years. Na kũka vaasye kamera kaa, enda kwonethya Ruto vai kĩndũ ĩkĩte. Kethĩ nyũmba. Ũtamba kwenda mbele. Kidogo, kidogo, Kalonzo. Ũka point isu nĩ kana nyũmba sya housing, kidogo. Nĩ kenda ũka housing, eh? Yes. Twake, ĩtiele percentage yana ata? Na yambĩĩe ndĩ? 6%. Ĩtiele kĩ percentage nini kũmaanisha ve ũndũ wĩkĩtwe kuma ĩla yambĩĩe mpaka oyu? Nani? Wayo asya Masinga ĩla yambĩĩe, nĩkwatĩ yambĩĩe 1979 somewhere. And in 3 years it was complete. And it is the biggest. Ĩkũlyo ĩla tũkũlya syũo, nĩkĩ e senator na me katika handshake ya Uhuru from 2017, ndamũte ĩsu ĩtonya take 5 years ĩtensovi? Vu nĩvo vaikũlyo. Ona twambe kwia Ruto na maũndũ make ũte mambo tũsũngĩa nĩkĩ for 5 years, mamina ona tũsyokone ũmaĩ vaa kwitũ Kitui o kadamu katiti, ke establish around 20, I mean, 09. Na twĩ syũo twĩneenea kayaĩ sothela. Na aũme aa methĩĩtwe ũtongoinĩ. 09, aũme aa nĩmo methĩĩtwe me form government. Nomo metae katiba ĩvinda ĩsu na kũseũvya syĩndũ mbingĩ. But Ruto nĩwametee siasa ingĩ sya ũthũkũmi. Na nĩyo kĩtumi ũkwona nĩmasindiwe na ũndũ maũmwĩka. Ruto wĩ ũla wathũkũma in 3 years, ona ũyakũnwa kuma independent, ona wakombanywa na mũsũngũ kuma 1995, 1895. Kũvika vala Ruto nokie kwosela, athũkũmĩte wĩa mwingĩ kũmasinda. Sisya housing, o vatiti tu, nenda kũsũngĩa kendo kaka housing, nĩ kana nambe kũ clean kĩndũ kĩĩ senator kwenda kwasya andũ vaa. Housing sya Makueni ona syĩ tofauti na Nairobi. Nũndũ wa location. Makueni, vena mbika single rooms. Neno asya vaa Masakũ na kũtũ town nĩtwĩthĩaa na tũ single rooms. Nairobi syambĩte, ila nini syambĩte studio. Nũndũ ku life is different. Studio not a bed sitter. Not a bed sitter, kĩcho kĩnzĩnĩ. Ikuya kwĩna ingĩ sikwĩtwa single rooms. Single rooms, na kate wasya katika platform ya Boma Yangu, syĩkĩtwe ta social rooms. Ti sawa? Nyũmba isu nĩ sya 640. Nenda wone the difference. Senator, ũla wĩlĩ vu anekwĩthĩa ne program wokĩlaa, nũndũ silikalĩ yaka nyũmba isu ndiũkuĩtwa ĩ Nairobi kana Sugoi kwa Ruto. Ĩitia Makueni, na vu nĩvo kwake. Senator anekwĩthĩa akũkĩla kĩla mũthenya akwamba kũthi nyũmbanĩ isu kũsisya ũndũ makali mailĩlĩtwe. Nũkwelewa? Neema nasyo sitetwe ata? Twilye nake vaa twĩ sure, 3 years down the line, ndĩsĩ prices sya nyũmba isu. Nyũmba ĩla ya mbesa nditi nĩ 640. Na wenda kũmĩva kavola kavola ũkwĩva 3800. Kwa mwei? Kwa mwei. Isu nĩ single room. Isu nĩ single room. Ve na studio. Studio nĩ ya 1 million. Na wenda kwĩva kavola kavola, ĩla ya mwei nĩ kana wĩse kũ own nĩ 7900. Nũkwelewa? Seneta e vaa wa Makueni na ndesĩ syĩndũ isu. Na ĩsisya kamera kaa, akũkenga andũ. Aya. Isu waweta yu, that is, now, aisye, nyũmba ĩla ĩna mbesa nditi nĩ 4.8. Nyũmba ĩla ĩna mbesa mbingĩ nĩ 4.8 na nĩ three bedroom. Figure ĩsu ũmeshonĩe. Yu nĩyo highest. Nũndũ Kilonzo ĩ, watwĩa kana vai kĩndũ president, watwĩa vai kĩndũ president waathana, akalea kwĩanĩsya. President okie na nyamũ ĩtawa BETA. Bottom up economic transformation agenda. Na ve syĩndũ ila wameshonĩe wendaa kwĩka. From healthcare, housing isu ũkwĩka, na nũsyene. Twĩ sure tũnene Rastas. Na kethe ngũkengana. Pala manongamĩte, manongamĩte katika housing project. Tio? Wote. Kitui, yes, wote vala manongamĩte mene na seneta enena, ana ikunĩkĩlĩte, una ũti ũvũngũ, ndwasya una ũvũngũ, nũsyene. Ti sawa? Waisya Nairobi the same. Chuthi Homa Bay, chuthi Kisumu, chuthi Mombasa, kĩla vandũ. Every county, in 47 counties, vai vandũ ũtekĩte nyũmba isu. Just multiply that number by seven. I mean, one times 47. Twĩmaanisha 47 units sya housing project siũngamĩtwe kĩla vandũ. Waka vaa Masakũ nũnaivingũie nanengane. Una ũvũngũ? Alikuwa hapa na akapeana kifunguo. Isu nĩwaelesya ĩũlũ wa nyũmba. Aya, tũsyoke kwa syĩndũ ino ingĩ waisye sya uchumi. Kĩndũ kya mbee, uchumi twĩsakũana waĩ mũthũku mũno. Na nĩkyo kĩtumi Azimio yendaa kwoka uchumi na Kenya Kwanza yendaa kwoka uchumi. Ti sawa? Ĩla ũkwona twĩneena na nzika na saa ingĩ ũkwona tũkwenda kwĩta andũ ta mena ũtumanu, nĩ kana no ũneene na mũndũ na ĩkethĩa ndakwelewa kana twendaa kũua mũtu. Ũkwenda kũua mĩvuko ĩlĩ ũkwĩwa pana, wĩkua mũvuko ũmwe. Rationing, supermarket. Na ũti ũvũngũ. Kĩla mũndũ nĩweesĩ mũndũ ũla wowaa mũtu. Na mũtu ũsu watesawa 250, 240 plus. Ruto ĩla wookie nĩwaũtheeisye. Aa mekĩte masulia mũtwe, na nĩmaumie talĩnĩ. Matindaa vu 2023 mekĩte masulia mũtwe. Just a few months after elections. Na president asovya syĩndũ, na asovya uchumi. Number two, Erastus. Nĩkwatya twĩsakũana, katiba kwa vandũ kanenganae qualifications sya andũ ala mosakũwa. At least wĩthĩe wĩ form 4, at least ũsomete mbika form 4, sometimes, ketha member of parliament, wĩthĩe at least ona ka degree ka vandũ na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Mũndũ endete sukulu nĩesĩ what it means kumya inflation from 9.6 to 4.6. Na ĩsu ndio nĩ debate. Kwina nutshell nĩ kana Kilonzo, president, maũndũ ala waathanie Kenya na mũno Ũkamba, nũvikĩte na kwĩanĩsya. Nendo mbelewe. Nono nĩ ika mũongo avingwa market. Bottom up ilimaanisha kutoka chini. Ti sawa? Ya Wabatiti, Senator. Nenda twĩthĩwe na kaheshima twĩne, na nũndũ lone na nĩngũnengie time. Ruto okie na bottom up. Ti sawa? Oi twĩ suo ve na housing syĩ vandũ Kibera. Kibera ĩvakanĩte na Karen. Suo ndwona mũndũ ũkũthama Karen oke kwĩkala nyũmba isu sya kwa affordable. Syoswa no andũ ala ma kawaida, the bottom up, nĩmo makwĩkala vau. Soko ĩsu wonie Ruto avingũa ka mũw'ongo. Ndikwĩsilya ta ngwĩsa kwona senator, either wa Kitui kana wa Makueni, endete makunia aandĩke vu, atemboka. Kana mũndũ tajiri. Ĩmaanisha nĩ mũndũ ũla wa nthĩ ũkũandĩka kyaũ syĩndũ vau. Twĩsĩ Erastus tũnena, ve kĩndũ kĩkwĩtwa Hustler Fund, kĩtethetye Kenyans over 27 million. Ti sawa? Erastus, ve kĩndũ kĩkwĩtwa Hustler Fund. Twĩsĩ o twĩlĩ vaa, senator ndakĩtũmĩaa. Nũndũ ndokĩnidi. Nũkwelewa? Nũkwona Erastus? Ndokĩnide, na ndomĩtũmĩa. But kwĩ ala andũ ma bottom up mo. Nĩũtũmĩa. No, sawa. Okay, okay. Na wasya syĩndũ ila syonthe wĩkĩte so far to the last, ona SHA ĩĩ yetiwe. SHA tene tũnaĩsĩ na andũ ala me wĩa na ala me na vinya. But oyu yĩkĩiwe kĩla mũndũ. Nathi to an extent kũregister. Government nĩnekie research, yĩthĩa kwĩ andũ over a million, mũndũ ũsu ona wamwĩa, manzĩe silingi 50 kwa mwei ndasyona. Na senator nĩesĩ, nĩ politician, nĩesĩ kana kwĩ andũ ma mũthemba ũsu ũtonya kwĩtya silingi 50 twĩsĩ o, no amina matukũ 30 matasyona. Serikali yasya, andũ asu monthe nĩtũmevĩa free. Kati nĩsĩ ve ĩla amount ĩkekwĩwa, serikali yasya nĩkũmevĩa. Na wamina kwĩthĩa registered, na ũkwĩthĩa nũĩvaa ĩla contribution kwananĩsya na ũndũ ĩkwosete, wathi sivitalĩ wĩtreatiwa free. Na syĩndũ isu kĩla andũ nĩmene. Na vala tũũtavĩsya opposition kũvalũka. Mo me focus mũno na kwenda kwinwa one term, Kasongo. Na nĩvo ũkwona tũũmatavya, isu tisyo syĩndũ sikũka kũmũkitya, Na mwĩvaseng'ea. Nũndũ nĩ syĩndũ kĩla mwananchi nũsyene. Soko ĩsu oyu ĩvingũiwe Kamũvũngũ andũ malikile. Masakũ oyu tũneena ve mũndũ kũtwĩlola akomete vau. Yu seneta akũka vaa asye no ũvũngũ, no ũkũmwona. Thank you. Thank you. Thank you, Kilonzo. Aya. FM. No ngũ expect ya pesa mũkũũ we. Wĩthukĩĩsya, atongoi asu elĩ mevĩtũkana mũno. Mwene nthĩ no ũtũkwĩa nake asya ata nũndũ mwene nthĩ nĩwethaa boss. Atavya mawoni make ta mwene nthĩ. From where you sit, wethukĩĩsya president, ũndũ wathanie maũndũ aa tũkeka, na nĩwanenganae timelines, ah? Ĩvinda wanenganae timelines, Ũkamba nĩwookie campaign, na actually Ũkamba kwa ala mũtesĩ president akwatie kula 250,070, 250,070 votes to be specific. Na yu kavinda kau wetasya kula nĩwathanie o maũndũ. One, two, three, tũkeka, tũkeka, tũkeka. Na oyu no ũkie ĩngĩ, na twathoma maũndũ o maingangĩ ma maendeeo. Kwa woni waku, ta mũtaalamu wa maũndũ aa ma ũteti na ũtongoi, president nĩweanĩisye maũndũ ala wathie Akenya, na mũno Akamba? Nyie Fred Mbathai nĩenda kwasya ũũ, mũsumbĩ, ĩla weetasya ũsumbĩ, nĩwathanie maũndũ me kĩvathũkany'o. Na ti Ũkamba wĩ w'oka, nĩ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o nthĩ yonthe. Na nĩwathie Akenya ala wendaa mamũsakũe, na ũw'o waw'o nĩmamũsakũie. Ũndũ ũla ndonya kwasya nĩ kana nĩkũvika vau tĩĩ, ũndũ tũtonya kwasya ũmũnthĩ. Yes. Ũndũ twonie na asa ũtembei ũũ wa mũsumbĩ wa Ũkamba. Na maũndũ ala wĩkĩte vika vau. Ũkamũsisya o nesa, nĩkwona avw'a ta wĩ ona kĩthito kya kwĩka ũndũ. Thank you. Nĩkwona avw'a ta wĩ na kĩthito kya kwĩka ũndũ. Nũndũ mũsumbĩ ndaĩ Makueni. Yu soko ũsu mũweta wa Kamũvũngũ wĩvo. Ũsu soko wĩvo. Aya, nyũmba isu mũweta sya affordable, isu nyũmba syĩvo. Na manifesto ya Kenya Kwanza, na manifesto ona ya Azimio, vala Maanzo waĩ, nĩyawetete ũvoo wa affordable housing. Isu nĩ issue yĩthĩĩtwe katika Kenya. Ũndũ ũmwe wa ũiiti. Ingalĩko syelĩ nĩsyawetete. Kwa ũiiti. Na ũndũ ũsu nĩ wa tene. Wendaa wambĩĩie ũneenewa ona silikalĩnĩ ya Kĩvakĩ. Na yu weethĩa kũwambĩĩsya wĩ na vinya. Nũndũ ve maũndũ methaa me kĩvathũkany'o kwambĩĩsya katika ũtongoi. Nũndũ vesaa ũvika ũkethĩa nũtonya kwona ta wĩ mũtongoi wambĩĩsya ũndũ fulani. Nũkwasya ũatĩĩi na ũyĩekana naw'o. Nĩkyo kĩsimo ĩla kwĩw'a o mũsumbĩ ayasya nĩwakũnĩiwe simũ nĩ mũsumbĩ ũla ũthũmũĩe wĩa Uhuru. Amũkũlya, "Ĩ, wĩ na nyũmba we?" Amwĩa, "Nyie nĩ na nyũmba." Amũkũlya, "Ĩ, na yu andũ aa matindie maitũkũnĩa kelele, no teka nona moteka na nyũmba." Lakini ũw'o wa w'o, tĩkasisya pe vandũ nyũmba sikwendeka vaa Kenya. Nũndũ itumi mbingĩ syĩ kĩvathũkany'o mũno. Na okay, yu mũsumbĩ nũnenganĩte policy ya kwĩthĩwa kwĩ nyũmba. Asa ti mũvaka akethwa one serikali nayo ĩkwaka i nyũmba, lakini nũnenganĩte mũtalatala wa ũndũ nyũmba syaĩle kwakwa. Na sikambĩĩa kwakwa na nĩikwoneka syĩvo. Na nĩkwendeka, nĩvendeka kwĩkĩwa kĩthito kingangĩ kya kwĩthĩwa ve na nyũmba. Lakini mbika vau ĩkũlyo nĩ, nyũmba syĩvo? Ĩĩ, syĩvo. Aya. Yĩla ũkwonzesya ve na kĩthito, ndyĩsĩ formula ĩla yaĩle kwĩthĩwa ĩtũmĩkaa kwa ũmantha vala mũsumbĩ ũkũka ũkomanĩa na ene nthĩ. Lakini formula ĩsu ĩkwete ũmanthwa. Nĩvanavikie vandũ maasya, vala mũsumbĩ ũkomanĩa na ene nthĩ ĩvinda ya Mashujaa, vatwawa Ũkambanĩ. Na katika kũka Ũkambanĩ, vaya Kĩtui, nĩvonekie maũndũ me kĩvathũkany'o mavwata ma maendeeo. Ngyumaalũka nĩenda kwasya atĩĩ. Namba umaalũka FM, ah? Vaa kwa nyũmba nĩ sawa, lakini ve andũ meũkũlya ĩ, mwene nthĩ ya Kenya, for now, kĩla kĩũmathĩny'a mũno nĩ ũkomo, nĩ nyũmba. Nĩkyo kĩũmathĩny'a mũno. Nyũmba nĩ priority for now. Nenda kũsũngĩa ĩkũlyo yĩu Erastus, nũndũ kwĩ Akenya aingĩ matesĩ ũndũ ũsu wa nyũmba ũminasya ata. Na nĩkĩ ũneethĩĩtwe katika manifesto ya Azimio na manifesto ya Kenya Kwanza. Yu kwa ngelekany'o, ve kĩndũ kĩtawa urbanization, kana andũ kũthama kuma kũya ndũanĩ kũka mĩsyĩnĩ, kũka mĩsyĩnĩ ĩla mĩnene. No ũkasisya ũndũ ũsu wĩ ĩũlũ mũno. Yu ũkathi ndũanĩ nĩkwĩthĩa kũte andũ. Mũika mwingĩ na andũ aingĩ mũno me mĩsyĩnĩ ĩla mĩnene. Na twoka twavika mĩsyĩnĩ ĩla mĩnene, nĩ mũndũ nĩwakomboa nyũmba na twambĩĩa kwĩkala. Nenda kũũtavya ve kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩendee, na nĩkyo kĩthĩĩtwe kĩimanthĩwa ũsũngĩo. nĩ silikalĩ ila syĩthaa syĩvo. Na ũsumbĩ ũsu wĩthaa ũikũlany'a atĩĩ, mũndũ nũtonya kũka akalika taoni, na ayĩkala taoni ĩsu, na ayĩkala nyũmba myaka 20 kana myaka 30, aĩvaa rent. Lakini ketha mũndũ ũsu ũla wavikie taoni ĩsu, okay, eka nĩtũnge ĩtina. Ayĩkala myaka 30, aĩvaa rendi, na esa kũmina ekala vu taoni. Ayumaalũka, na ayĩnũka, na ũyĩthĩa mũndũ ũsu ndanatiwa ena kĩndũ katika myaka ĩsu yake athũkũma. Serikali yĩthĩĩtwe yĩkũlya, yo nthĩ ila syaendeeie syĩkaa ũu, na makaasya kethwa nĩvatonyeka vaĩle ũvikwa vandũ ũkethĩa mũndũ alika taoni, akoka akethĩa nyũmba ũtonya kwambĩĩa kũĩva. Na ayĩĩva yesa ũmina myaka 30 yĩitw'ĩka yake. Na etha ve mwana wake ũkesa kũka taoni ĩsu ĩvinda yũkĩte, ayũka ailika nyũmba ĩsu, na ayĩendeea kũĩva ate na ngalama ya kũĩva nyũmba. Yĩsilya ya ũĩvi wa nyũmba nĩyo yĩu. Na nĩenda kũũtavya nesa ti yĩsilya ĩthũku, na nĩkyo ũkwona ĩnaĩ katika manifesto syelĩ. Okay. Na kwoou yu ũkwona mũsumbĩ ekĩte o kĩthito kya kwaka nyũmba, ti kĩthito kĩthũku. Kĩla ndonya kũweta kya vata mũno, maũndũ asu onthe, nyie vakwa nasisya mũsumbĩ, nĩngwona na kĩthito. Aya, wasisya mũtongoi witũ, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nĩ kĩla twĩtaa, nĩ wamũketee mũno nũkwona. Ĩvinda yĩla kũtonya kwĩthwa kũyĩtw'a ũsumbĩ, no asye, "Ĩĩ, nakwa nĩngwenda nĩsakũe ũsumbĩ." Ena masa ũtonya kwĩtya ũsumbĩ. Na yu katika kura isu tũũweta 250,000. Ũkasisya nesa kula sya Mũkamba ila syaendie kwa mũsumbĩ, isu ti kula mbingĩ mũno. Nũndũ ũkasisya wĩthĩa possibly kula ya Mũkamba yaĩle kwĩthwa yĩ vakuvĩ milioni 2. But nĩ mbingĩ nũndũ onake ongane nĩwĩtĩkĩlĩte kana kula isu nĩ syamũtetheeisye nũndũ asya ĩ margin ya Raila na Ruto. Ĩĩ, ĩĩ. Vau vandũ. Yes. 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 Ona by the way, no yĩ kwa Wetangula. Kula ino yasiweta nĩsu syaĩ kwa Wetangula. Na ve vandũ syĩ vaa Kĩrĩnyaga. Yu ũndũ ũla ngwenda weta nĩ ũndũ ũngĩ wĩ kĩvathũkany'o, nenda kwasya atĩ, katwasi twaĩ na milioni, kula sitũ milioni 2, na mũsumbĩ tũimũnenga 250,000. Nĩenda kũtavya tũmũnengete 15, anengete 15% na Akamba. Na yu kwona, o ayosa kona, ayosa kona, ũkona asyoka Ũkambanĩ vandũ anengetwe kula 15, katika andũ 10, andũ elĩ nĩmamũkũnĩte kula. Kwona ayosa kona, aisyoka Ũkambanĩ. Ayosa kona, aisyoka Ũkambanĩ. Kwĩmaanisha ata? Nũtonya kwĩthwa ayasya, na nĩkyo neew'ie ineena e candid mũno Makueni. Asya atĩĩ, ethĩĩtwe itangatanga kũu na nĩwoonile kana Akamba, atii Akamba me oka na yĩla ũnesyoka ũmũka okethĩa malikilwe opposition, ndĩsĩ atembeaa vanyi. Asya nokethĩa malikilwe opposition ii. Na asya ndetĩkĩla mekale kwĩ opposition ĩngĩ. Okay, ũneeni ũsu no nĩtũũsisya, no ngwĩw'a ũneeni andũ maineena. Ĩndĩ nenda kwasya ũndũ maalũka katika ũneeni wakwa wa mbee. Vaya Emali tũkĩte na ũkĩa, ve lelũ wĩ vau, mũsumbĩ ũnatiie asya lelũ nĩwaĩle ũseũvw'a. Kilomita 20. Na vau ve mũtongoi wĩ vau, ũla nĩ mheshimiwa wĩtawa Mutuse, na nĩ MP wa vau. Nĩenda kwasya kana Mheshimiwa Mutuse e na wĩa wa kũatĩĩa lelũ ũsu, na akasya atĩĩ, nũndũ mũsumbĩ nĩwathanie, legacy ya kũatĩĩa lelũ vala ve mũsumbĩ na kũnengwa, ĩkethwa no etonya ũtuma ndasakũe ĩngĩ na andũ ma Kibwezi, eka nĩatĩĩe lelũ nĩnengwe wĩthwe wĩvo. Vaa Kangundo, ve lelũ inenganiwe na nĩkwatye syĩ lainĩnĩ wa Fabian. Fabian na Kawaya. Na Kawaya. Ve lelũ maumĩte Kangundo nginya mwa. Ĩĩ, laini isu syĩ katika laini isu ya Fabian na Kawaya. Nĩenda kwasya kana atongoi asu o namo me na wĩa wa kwĩka atĩ, wa kwasya, nũndũ mũsumbĩ nĩwaisye, na nĩũkie methonĩ aathana aasya lelũ wĩvo. Nĩwĩsĩ kũyĩũmũkũlya mũsumbĩ ũla lelũ wakwa nĩwĩsĩ ene nthĩ me na kĩneene. Kũu FM ndikwelewa nĩ kana atongoi ala asakũe no maĩlĩte kũatĩanĩa na syĩndũ isu kũĩkĩĩthya nĩsyathũkũmwa. Nĩwĩsĩ nĩkĩ, nĩwĩsĩ nĩkĩ, nĩwĩsĩ nĩkĩ Erastus? Senator e vaa na nĩwĩkalĩte katika ũtongoi wa mbunge ĩvinda yasa mũno. Yes. Myaka 10. Na twĩna CS wĩtawa Alfred Mutua. Na nĩenda kũtavya maendeeo asu, ũsu kwĩw'a ese senator ikwĩa na thwake ndi budget, na noyũkaa budget. Ĩ formula ĩthaa ĩilyĩ. Na katika cabinet, cabinet nĩmanenganae proposal sya mbee, na syanenganwa itheea sikoka mbungeni. Nĩenda kũtavya katika cabinet yĩinengane proposal sya mbee. Ĩ cabinet nũũ? Nĩ mũsumbĩ na ma CS make. Nĩũtavĩsya vaa Erastus, ũkea mũsumbĩ, we nĩwĩsĩ mũsumbĩ ũla lelũ watiie wandavya. Ũla mũlelũ watie wandavya, we nĩwĩsĩ ndwaambĩĩw'a, kana nĩwambĩĩwe na nũkwamĩte nũndũ wa kwaa mbesa. No mbĩkĩĩe milioni 60 kana 50. Wona akwĩkĩĩa. Nũndũ nĩenda kũtavya nesa budget ya mbee. Budget ya mbee yũkaa yumĩte katika ministries, na katika departments, na katika agencies. Okay. Nĩ kwondũ wa ũu, nĩenda kwasya atĩĩ, o vamwe na mũsumbĩ kwĩtha atembeie o kokamba, atongoi maitũ mena wĩa wa ũtethyo. Direct. Vaya pekwĩtwa Mwingi West. Nĩnonete matukũ aa CNN aineena ona mũsumbĩ ate vaasa. Anaisi Noel maita ya broad based. Oho, ĩtha anaisi nĩ sawa. Anaisi. Yu nũndũ lelũ wĩ kwake, na maendeeo maseũvaw'a nĩ cabinet na mayũka mbungenĩ. Akenda, nĩwaĩle kwĩa CS waitũ Mũtũa akamwĩa atĩĩ, "Tafadhali Mũtũa." Na nĩenda kũtavya ũw'o mũndũ ũla wĩ Erastus. Ũkasisya, ũkekala ũsyaĩĩsye Mheshimiwa Kawaya o nesa. Nĩkwona Kawaya nde vaasa na mũsumbĩ, andũ na mũsumbĩ. Na yu akathi akamwĩa mũsumbĩ, "Ila lelũ watie waathana kwakwa, nĩenda sikalatangwe nĩ kana wĩthĩe ene nthĩ nĩmoona nĩsiendee, na legacy yitũ nĩyeva, na nĩtavikia vala tũtonya nĩ kũkwaka." Wĩthĩa tũendee nesa. Kwoou ĩtambya ya mbee ya mũsumbĩ mbee kwĩthwa okĩte akathana ũlelũ, na akatia aathana, nĩwonany'a mwelekeo. Yu nĩ wĩa wa atongoi mai makamantha lelũ ũsu. Na nĩenda kũtavya nesa kana atongoi ala maĩle ũmantha lelũ ũsu mũno, ti Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, kana atongoi ma Wiper. Nĩ Akamba maĩle kwosana, makasya kana nĩtũkwenda kũlilikany'a mũsumbĩ na kũmũtavya kana budget ĩla ĩkũseũvw'a, nũndũ kĩndũ kĩmwe ndesĩ nĩ kana, nĩ kĩla ndeĩana ĩũlũ wa yona nĩ kana, o na kau lelũ inu nĩwaisye nĩsiũseũvw'a, budget yasyo yĩvo. Na ve ũwezekano mũnene siina budget. Na kwondũ wa ũu, ethĩwa ve ũndũ ũkethĩwa, no sivikaa vandũ sikekĩwa budget yasyo nĩ kana ũkethĩa nĩsyatethw'a. Okay. Na kwondũ wa ũu, nyie woni wakwa nĩ kana wasisye mũsumbĩ ena kĩthito. Ena kĩthito. Wasisye mũsumbĩ ena kĩthito kya wasya ve ũndũ ngwenda kwĩka Ũkambanĩ, na nĩwambĩĩtye maũndũ amwe, na nũndũ ti 2025, kwĩ ona 2026, 2027. I think kĩthito kyu akaendeea kwĩthwa enakyo. Wĩthĩa nĩkwona lelũ ũsu umĩte Emali, nĩkwona wathengea Matiliku. Na ũkona wa Kangu nũndũ ti kĩlomita mbingĩ, wa kwa Siku kwanza nĩw'o kĩlomita nini mũno. Nĩkwona syĩndũ isu syethwa syĩvo, nũndũ no syĩndũ sitonyeka. Aya. Asante. Senator, nĩnzũkĩte kwa kũtũa kũndambũkanĩ ya president. Reception. Kũthokwa, wasisya mĩkutano, twambie na Makueni ũnaĩ wote, nũnonie vanaĩ mũndũ. Vanaĩ andũ aingĩ manaĩ vo. Kũya Kasikeu, vanaĩ andũ. Emali, ndambũka yo, vala president vonthe ũnaendi, andũ nĩmanaingĩvĩte. Ĩ reception ya president vaa Ũkamba, wasisya, ũtonya asya yĩmaanisha ata kĩsiasa sya 2027, nũndũ wasisya, mũno mũno, president aineena, nĩw'a ngewa sya ati mnasema nini, two term, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na tũikwatany'a na ĩkũlyo ya inyw'ĩ atongoi ma Wiper ala mũnavikie syathĩnĩ isu mũno Makueni na Kitui, actually Masakũ, etha tinye ngũũ ngũvĩtya, ndinaona mũtongoi ona ũmwe. Na gavana anaisye we ndanaĩ vakinya nũndũ mũndũ ũkũvũthya party leader wake ndakinya ũmbanonĩ wa mũthemba ũsu. Na ĩsĩ nĩtũũka Makueni tũkũlany'e vaa president nokwona aneenea kana atongoi ma ũlei maina akili. Na ala atongoi ma ũlei, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe katĩ wa those leaders, nĩ principal. Na yu inyw'ĩ ma Wiper foot soldiers, we Gavana Mutula na ala angĩ, mũyĩthĩĩla nthĩnĩ wa mũkutano wa mũthemba ta ũsu. Senator, kĩu kĩmũtiĩla va inyw'ĩ ta atongoi ma Wiper kavinda kala mũthi ũmbano? Ũla kwĩanana nenyu nũũvũthya, kana ũla ũkũneena vo nũkũvũthya mũtongoi wenyu? Eka nasye nũnasũngĩiwe. Nũndũ yĩla nĩnakũlilye atongoi ala isio syoo sivikĩtwe, Mheshimiwa Nzambia nũnaendie kwake, na Mheshimiwa Susana Ndungu wa Kĩama nũnaendie kwake. Na nũnoonie asũngĩa ndeto isu vau kwa vau. Ĩ, Kĩamba kwanza anaka. Susana Kĩamba nũnasũngĩie ndeto isu vau kwa vau. Na nĩenda kwasya ta nĩkalangĩte siasanĩ. Na kenda yu tũtavya andũ kweli ũla wĩw'aa vo. Nĩsĩ vaiaja kũtinda ũkengete andũ na ũvũngũ wĩ tũvalũlũ tũkuvĩ. Na mbee mwe syĩndũ isu syonthe syathaniwe. Ta mũsumbĩ nũkwenda kwĩka ũndũ, keka nĩvatonyeka. Kũndũ kũtena na FM kana ena kĩthito. Nũkwenda kwĩka ũndũ. Lakini namba ĩmwe, ĩ budget ĩtĩvo. Na kĩtumi nĩ kyaũ? Nũndũ budget yaseũvw'a, ĩsyokaa kwaumĩla maũvĩndũku angĩ, ĩkaete supplementary. Ĩĩ, budget ya mautĩĩo. Ya kũminĩĩa mawĩa ala meathanĩtwe. Nĩmasyoka kwake myaka 3 nĩyathelete kwondũ, na ĩvinda yĩla Thwake yambĩĩe kwakwa na yambĩĩa kũnengwa mbesa, nĩngĩte nũnengane ta ngelekany'o. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwendaa kwanza atanauma atie amĩvingũa. Lakini kuma ĩla Mheshimiwa Ruto wookie, vati ũndũ waaĩka Thwake. Kĩla wambie kwĩka nĩ kumya mbesa isu na kũtwaa kũndũ kũngĩ. Yes. Na yu nũkwenda kũkova ingĩ, oke kũmina silanga wakwa na ngũĩ mũthemba ũsu. Yĩla wĩsa kusũa kĩw'ũ, nũtonya ũtũla na ũkoaa andũ aingĩ mũno. Kwoou silanga ndũũngamaw'a katika mwako, no mpaka kĩla kĩndũ kĩende kĩtwaĩthĩtw'e mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Na yu tiaka na mbesa sya kũkova. Yu thĩna ũla mũnene wa nthĩ ya Kenya, thĩna ũla mũnene vyũ na budget ii, nĩ kana kĩla mũndũ ũendeesye mũno nĩ kambeini syake sya ũsumbĩ. Kwoou na budget ila inengetwe ministry syake syonthe, kũ syavika, na isyoka i mbesa ikaumw'a. Ikaikwa na PS, ĩndĩ nĩ ndwĩ silikalĩnĩ makakũnĩwa simũ, mũsumbĩ andete vana, pesa tafuta, ũu, ũu, ũu. Tondũ imwe inaetete vote na ala mananenganaa i mbesa na itũtwala. Na imwana syathi vau syatũla kakaiti na syaisyosa mbesa sya ene nthĩ nĩu wathela. Nũndũ saa ingĩ kũya Kenya ikwĩ ũtanu. Kwondũ wa ũu mbesa isu sikwete kwĩkanjwa ũu, syumĩtw'e ministry, na nĩsya budgetĩtwe. Aya, ingĩ nĩ sya ovisi wa mũsumbĩ na ovisi wa deputy. Ila wĩw'aa zinengetwe trillions, mbesa mbingĩ mũno. Syĩthĩwa inenganĩtwe mbesa mbingĩ, karibu trillion sya presidency. Ũndũ President Kibaki weekaa, ndaanangaa mbesa isu na ndakũnaa maũndũ ma ũtinda atũwĩte. Yu, mbesa ila itũmĩkie, Ruto kũtũũa Ũkamba. Keka ninyewe, nĩntha nĩtũmanie malelũ monthe, kĩla kalelũ, kinya kwa kĩla mũsyĩ kwa mũndũ, kakatemwa. Wĩasya mbesa itũmĩkie ata? Nĩ mbingĩ itũmĩkie naĩ. Kwĩka ata? Na nĩ mbingĩ. Kũaĩwa andũ, kũkua andũ. Yu mũndũ ũsu andũ nĩmekuĩtwe, kana atumĩa Akamba tũkonaa mĩkutano ĩsu. Andũ nĩmekuĩtwe mũno na mbasi. Kũu reception ĩno ti ya Akamba. Kĩtui ta atongoi. Aiye ti ũlea Akamba. Vandũ mokĩte mũsumbĩ andũ mailea kũka kũmwona, ona kũmũkũnĩa kula. Ona angĩ mew'aa maĩtye tũtamu kuma iĩ kula. Nembo mea mambe ũmyosa na kenda tĩivika kume. Na onake ũndũ ũendee na kwathana, namo no mamwathe. Na ti lasima meanĩsye o ũndũ woteanĩsya. Yu kwoou ve na wanango mũnene wa mbesa sya Mũkenya. Wanango ũtaaoneka. Na ũng'ei mwingĩ wa i mbesa. Na kwa kĩtumi kĩu kya wanango, yu keka ninyie wenditha neekie ũu neekie. Ona ndesya wĩa waku, Ilovi, o tondũ Kibaki weeka. Aĩte enda natũmanie mbesa isu ikamba ũvikĩa counties, na ikaatĩwa ika grade malelũ monthe. Wesisya ũndũ malelũ ma Ũkamba mathũkĩte. Ta yu kwĩna Kamenu kũte na mbua. Malĩte matinga meethiũũkĩte, lakini yu manekie ta Emali. Emali mooka maũlonji nesa na matinga weethĩa maingĩvĩte ku mathiũũkĩte ku maĩkĩa, maitũngĩa kalami kala kakũũ. Mainamba ũvikĩa ũmwe. Na meetia meekĩa kĩvawa kũla ndũsĩ twa maĩku wa katatũ. Wa kana, nũndũ contractor nũnengetwe wĩa ũte budget. Yu nĩwalikaa mũvuko kwake akamantha mbesa, akatemea ũla lelũ eĩvwa. Yu nĩmaĩlĩte kwĩka, maĩlĩte ĩva contractor deposit ĩnaĩ nene. Maineyũmbanĩtye kana ngĩtw'e ũka ũlaunch. Ithyĩ twathi kw'o, wa kana ũkatindwa. Wa katano, nĩnaendie ku na natũwa nesa. Saa siana? Ũlelũ. Saa 8, saa 9. Sya mũthenya. Ĩĩ, nathi neethĩa matinga matingwa. Kuma Emali, nathi, nathi, nathi. Nakomana na andũ ma bodaboda, ala manaumĩte na matiliko. Mambĩa vai kĩndũ andũ nĩmaendie. Kwoou twathi kyathĩnĩ kya Pastor Ezekiel. Kĩkumĩnĩ. Kĩkumĩnĩ. Na yu nakũlya, yu nandi mũkĩtambĩĩsya lelũ, mũtena budget, mũtena kĩndũ, ũyũ ũngĩ nathĩiwe kilomita 25,000, ona ndwĩ budget, ndwĩ kĩndũ. Yu ĩla tũnatumũie, ũyũ Kenya. Kenya. Kenya, ĩla ĩseũvasya malelũ. Yatinda, anũsĩ ĩvinda yitũ, ĩla nalikĩte ta mũmbunge, kĩndũ kya mbee, natiie lelũ weekwa design. Na watĩĩe mũno. Natia wekwa nĩnatie budget yaw'o mũno nũndũ ĩnthaa neesĩ vate budget vai kĩndũ, nĩ ngewa. Na natie wekwa design, na andũ moona andũ mooka ground kũka kũthi malelũ. Na wekwa valuation, design evaluation, Na waaloketiwa mbesa ĩvinda. Kũwasya Kenya yo nĩmasyokeie kana mokie masembere kũsemba nũndũ wa kaũ ũla tũnamakwatisye. Tamekĩla mũkũnie vaa nĩ sinema, yu matindie kw'o ĩyoo, no mũnthĩ yu maendee na ũvangĩthya. Na nĩkwatya ũnĩ, nĩmaĩlĩte ũmantha mbesa vala siĩ, ona vala nthĩ ndĩ na mbesa, nũndũ Ruto aũngamĩtye wĩa w'onthe akũne campaign. Na kĩeleelo kyake kya ũkũna campaign, oka ũnyuva ya kelĩ, akakĩta kũtia mina nthĩ ya Kenya. Seneta wĩmina ĩ, kwĩ amwe meũkũlya, na nonie maikũlya mĩtandaonĩ ĩtina wa ndambũka ĩsu ya Makueni. Ve ũmwe specific wĩthĩwa aingũlya, wakomana na seneta mũkũlye ĩ, methi ũmbanonĩ wa two term nĩkĩ namo maina one term? Wĩie tũnaendete kũthokoany'a ũmbano. Tũnaendete na nĩmo nafanikiwa kũthokoany'a. Na nĩla tũnekalile nthĩ na mũtumĩa ũsu no ĩsu no mũsumbĩ ya Kenya. Tũnakũlany'a makũlyo momũ yu vau katĩ ene nthĩ. Lakini twavika kũla kwĩ ene nthĩ, ũsũngĩo nĩ tofauti. Nenda kũleta ĩũlũ wa nyũmba, mwanake wa UDA, ũtinda akindĩlĩle vaa. Nĩ 4.5 million sya mũndũ kũũa nyũmba Makueni ĩla yĩ kavaa. Nũndũ nyũmba yĩ kavaa Makueni yaĩlĩte ĩtha ĩ bedroom itatũ. Yu nangĩ nũkwĩa kĩla mũndũ akekale bed sitter nake syana thanthatũ. Kana single. Kana single, nũkwĩa akekale. Ũu nyũmba ĩla average ya family ya kawaida ya Kenya nĩ ĩsu ya bedroom itatũ. Enda nyũmba ĩsu Makueni ĩteswa 4.5. Ũtavya mũndũ wa Makueni akovete mbesa vengi 4.5. Aĩlĩte vakuvĩ yu na Wote. Aĩlĩte ethĩwe na eka na townhouse mbanake mũno. Okay. Na wĩna vandũ nũvanda tũsukuma. Yu kwondũ ũu, ĩ idea ya kwaka myako nĩ mĩseo. Lakini nũũmanya kana National Housing Corporation ĩla yaĩlĩte ĩnthe ikũna wĩoo. Nũndũ no twendete nthĩ ingĩ ta Rwanda tũkona ũndũ mekĩte affordable housing. Na ikanengwa andũ ala mathamiwe katika slum. Na imanengawa kwĩsĩla ma cooperative ma housing. Na kana wĩthĩe ve na guarantee. Lakini kĩĩ kĩtũ kĩkũnwa kĩte mũvango, kĩte kĩsilye nesa. Na kũtĩ mũndũ ũtaa Ruto, mũndũ ũla namũtaa na Rigathi na manataanĩsya. Kũtĩ mũndũ mũtavya kĩndũ na mwanake ũla wake vaende kĩndũ mũtavya kĩu. Kũtĩ va kũĩ ũmũnthĩ mũndũ ũtavya Ruto kĩndũ. Esi syonthe. Na kwondũ ũu, ũtao wake mwingĩ nĩ mũthũku, na nĩ mũvĩtũkanu na standard sya ndunia, ũndũ syĩndũ ikũnawa. Ũvũngũ wĩw'a mwingĩ na nengĩ ngwĩie ũvũngũ wĩ mao makuvĩ. Thank you. Kwondũ ũu, development ĩĩ yake nĩ ya ũkendethya. Na kenda nyuvwa ya kelĩ, amina ũnyuva kĩmbi na mũsũũ. Kilonzo ĩ, yes, nĩwaya nolwa, nĩtwambĩa na wakwa reception. Nĩmana Kilonzo wa ũvũngũ Ruto mũsisye nesa. Sisye, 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 metho kwa metho, mũndũ ũvũngũ ndaũsisya metho kũkona ndaũsisya. Na televisheni nĩtasyaĩtye nesa. Ũyũ wa Ruto ũyũ. Asisye. Alenda mũthembeanĩsya metho kwa metho kĩsyanĩtũ. Ĩno na mũsisye ũũ. Ai ũvũngũ mwingĩ. Ũnoni. Na kĩla ona tinanenie, ba tikyo kĩnandi ũtagwa raia. Raia inaiwa nyũmba 3,000 kwa ve nyũmba ĩsauma 3,000. Aya. Ona ĩsu ya kamilo. Kilonzo, wĩthĩwa wĩanĩ wa vau mbee wa Ruto. Yu, si ndeto sya senator. Yes. President nĩ naweta kana nũnathokiwe. Nĩtũnaonie andũ aingĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ manaĩkw'o. Senator nĩwasya kana kũnatũmĩkie mbesa mbingĩ syokua andũ, sya kwaĩa ene nthĩ. Nĩwatũtavya kĩu. Ĩ reception ĩtũma visa mo kũla kwĩ Kenya na kũla kwĩ Akamba, na pia tũikwatany'a na kĩu kya siasa kya atongoi. Nĩtwĩsĩ nesa Mheshimiwa Kalonzo ũla waĩ vaa Masakũ, graduation ya Machakos Youth Service, nĩweethĩiwe anena na magavana, na asya kana president ona oka Ũkamba, nũndũ nĩ kaunti yoo kwa ngelekany'o Masakũ, no mũmũthokye, nũndũ nengĩ ndokĩte kwenyu, na kĩu Mutula nũneekie. Na gavana Malombe nũneekie. Ĩndĩ wesa ĩthĩa kĩnene nĩkyaingĩva. Wesa ĩthĩa andũ nĩmeũkũlya Mutula ĩeka ata kw'o, ĩ nĩ wa Wiper, ĩ Senator Manzo ĩka ata kw'o, ĩ nĩ wa Wiper. Senator nĩwatũelesya kĩtumi kĩla ũnaendete kw'o. Yu, atongoi a kwĩtha vo. Yes. Na ĩ reception ya president ũndũ ĩnailyĩ. Kĩtũma visa mo. Yu Erastus, ĩvo kĩndũ nĩtitindaa ngũ correct aũme aa ma siasa. Vandũ vonthe valika mũsumbĩ wa Kenya, mũsumbĩ wa Kenya wĩ mwĩ. Na ndikwenda kũmeta masyĩtwa asu Ruto nawe tũnatũmĩie, of which mwene nthĩ nũkũmanya kana andũ asu nĩ mwĩ. Wĩ mwĩ mwene nthĩ ooka kwaku, ũsu nĩwe Ngai witũ. Mutula na Malombe manekie kĩndũ kĩ vata mũno vyũ. Kwona senator anekie kĩndũ kĩ vata vyũ. Ona senator nũnekie nesa, kũikala ve mũsumbĩ. Okay. That was wisdom. Twĩkakenge mwene nthĩ. Okay, okay. Ruto, in terms of birth, asyaĩtwe kũndũ kwetwa Rift Valley. No ethĩe atesĩ Itilikũ nĩ va. But nũndũ senator aumĩte Itilikũ, no ethĩe no amũtavya Etawa Matilikũ. Matilikũ. Na Matilikũ ve ĩvia ĩthĩaa ĩtaalinĩ. Na twakie talĩ ũsu na ĩvia ĩsu ĩkũvetwa. Na nũndũ tu tũumĩte Sugoi no ĩthĩa atesĩ. Nũkwelewa? No athi kũndũ ta Mwĩtĩka ndakwaya mũtitũ. Talĩ ũsu ũnendie kũvingũa. Ũkethĩa, ĩkethĩa ti ngavana Malombe kana Mbai. Mbai. MP. Ndaumana. Na nĩwĩsĩ nũtwonisye kĩndũ kĩngĩ kĩseo mũno. Kũndũ kũ kw'onthe na senator no wakũtavisye vaa kũla Ruto ũlikile. He could be the first sitting president to visit those locations. First sitting. Kitui itũ yonthe nene vetũ Uhuru for 10 years. Okie ũsu ũmwe, endete ũvingũa shrines ya Catholic yĩtawa Mũseve. Mũseve. Ũkũvingũa shrine, na asyoka Ilovi. For 10 years, e sitting president. Mũsumbĩ e sitting, nũmwonie ũndũ ũtembeie Kitui, tũ locations twingĩ na amũa kũkoma vau matukũ ta atatũ. Ona state lodge isu kũtwakĩa vau. Na nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe ngũthuthya ene nthĩ na atongoi aa me vaa, nũndũ nĩmo me siasa na mo vakuvĩ. Nũndũ toni manzo akĩkĩtie president, nyũmba ĩĩ ĩtw'ĩka yake. Tu, Ruto na amina kĩvĩla kyake, ndekua state lodge isu athi nayo Sugoi, kana amĩtũnge Ilovi, ĩtiwe vo. Na Mũkamba ve ũndũ ũkũtetheka. Kĩwanza kyu kyakiwe, county government nĩkwatie vandũ va kwĩka events, na ve ũndũ Ruto ũkũsyaka na standards. Kĩwanza kĩu wathi vu ndũkũngama wĩkala nthĩ, na wĩkala nthĩ wĩ katika shade. Nũkwelewa? Na oka vaa na asya kĩĩ kya Masakũ nũkũsovya. Nũkwelewa? Na athi kyu kya Makueni. Kĩla ndonya ũtavya opposition na aũme aa ma kwitũ ma Ũkamba. Number one, eka mũsumbĩ anewe ndaĩa ĩla ũtũnengete. Ndambũka ĩsu yake na kwona reception ya mũthemba ũsu, na no ũkũlye Mũkamba vaa, ketha ve we wĩthĩiwe na encounter na mũsumbĩ, mũsumbĩ ũsu ena ndaĩa mbingĩ vyũ kũla kwĩ Mũkamba. Kũu ona andũ ala president ena goodwill na Akamba. O, eka na goodwill, ndaĩa, ona mũndũ wa kũnenge ndaĩa, ta wĩ mũeni, nĩwĩsĩ vaya anatũkuaa ta ithuĩ eni. E kwitũ, lakini nĩwĩsĩ nĩ kwake, nĩ nyũmba yake. But yo atũkuĩte eni mokie. Kũlya andũ ala manendie kwona ala manzi, ũndũ manasaviwe breakfast. You feel good. Ya, Kilonzo, ũweka nesa, waweta ĩũlũ wa State Lodge, eh? Yes. Kwĩ ngewa sya ũtembea kũu mĩtaanĩ kana andũ ala manaĩku. Kĩla mũndũ anenũkaa na bahasha. Yui, Erastus, kwa ũtavia ũnenũkĩa na nzianĩ. Tũkosea, ona ve mathiko nĩ naĩ the other Saturday. Na preacher ũla na preachia enda kũkũna syĩndũ isu. Ona mũsumbĩ no inene eyo. Na vu nĩvo tũkoseaa. Andũ masya, badala mũtũnenge mbesa, twonie ũndũ tũtonya ũsovya mbesa. Syĩndũ ii wonisw'e from nursery school, watwawa primary, watwawa secondary, wathi university, na wa choose your career. Mũsumbĩ vaya wĩtana, etaa kĩla mũndũ. Ti sawa? Tũi nĩngwĩtwa nĩthi vaya. Nĩna maũndũ makwa na nĩna ndainĩ yakwa ya profession. Kyai, natwawa vu nĩ kũmanza ũndũ ndonya ũsovya mbesa. Nendete kũmwĩthukĩĩsya ta mũsumbĩ none, we ndombĩkĩa kyaũ Kenya. Ti sawa? FM nathi vau, ena line wake wa profession. Na syĩndũ isu syonthe nĩwatrainiwe kuma form one. Ti aĩ wendete vaa mũsumbĩ akwone ũndũ ũkasovasya mbesa. Erastus, twĩsĩ vaa kwaku nĩwatũnenge kyei. Na kĩla mũndũ nũkyene kĩ vaa mbee witũ. Ĩkethĩa kyei kĩĩ kĩĩvo, ũtũkwatĩthya kĩla mũndũ 500 atwĩa ĩsĩla ivu, njava mwĩkunda ũkali. Ndiũmaanisha kana weka ũtũwa kana no ũtũ afford na 500. Na ndiũmaanisha silĩ kĩ andũ natũnenge 500 tu kwĩa vaa kĩvĩlanĩ kĩ kyaku. Tiw'o? Nĩ ila ndaĩa sya ene. Kyei kĩĩ ũtũnengete nũndũ wa ndaĩa, ta ene maku suo, twavinga maindo maitũ, oi twanekwĩthĩa twĩ kĩtandanĩ tũkomete, tũilyĩ vaa naku kĩvĩndĩnĩ kĩĩ kyaku, watũnenge ndaĩa ya kyei. Nũkwelewa? Mũsumbĩ nũkumisye kũndũ ũtukũ. Andũ asu kwanza nĩw'aa angĩ manamũkaa saa 9 sya ũtukũ, mesovika Kitui saa 10, saa 11, nũndũ ngeti inavingwa saa 11. Mũndũ ũsu no ũmũvate breakfast? Ndũmũvata. Ta mweni waku. Mũndũ ũsu ndũmũvata lunch. Na mbasha ĩsu no ĩla yaĩ, nũndũ lunch na commotion ya masaani na syĩndũ mbingĩ. Ũkwĩwa UHU wa manze kyaũ, lĩu kumbe. Aya, ona Yesũ Erastus, nũndũ twendaa kwĩtumania. Na nĩkyo kĩtumi wonaa ona andũ aa makwĩta president mũndũ, na ũkwĩla syĩndũ isu siũtũbotha, eh? Ona wĩmwĩta kĩng'ei, na ũkwenda kwosa microphone wongele wasya ũmwĩte kĩng'ei, twĩsyĩthukĩĩasya. Yesũ mwene etiwe kĩng'ei na ambĩlwa. Vala ing'ei siyambĩlawa, na mamũaa. Yesũ athayũũka nĩo mesie kwasya, kumbe aĩ mwana wa Ngai. Nũkwelewa? Yesũ mwene nĩweethisye andũ vandũ. Na emethya, no waaĩsye ũnene makwenda lĩu. But twĩkwona Mbivilia ĩtũtavya ũndũ wamethisye, amethisye forever, wĩthĩa andũ asu mekĩw'a nzaa ĩngĩ. You understand? Kũu no politician makwete siasa, piti atĩ kwasya atĩ kyaũ ndwanekwĩka, ndwanekwĩka. Okay. Twĩ vaa nakũlya manzo, please. Twakwatie independence 1963. Stadium isu syonthe syatiwe ta community field na asungu. Na nĩtwĩthĩte na government ya Kenyatta, ya Jomo, vakoka ya Kibaki, vakoka ya Moi, vakoka ya Kibaki, vakoka ya Uhuru. Nĩkĩ within 60 years mayaona matwakia stadium? Mesũngĩe ĩkũlyo ĩsu wamũkũlya wĩenda kũkwĩa mwana nĩ wa ũvũngũ, ametujengea. State Lodge, paya yakĩtwe. Ndinamaanisha yeteelete o Ruto ĩla ũkesa ũtw'ĩka mũsumbĩ ake Kitui State Lodge, kana Ũkamba. Nũndũ wasisya setup yake ũndũ ũmĩkĩie, it was a wise decision to keep it in Kitui. Nũndũ nĩvo farthest kidogo. Makueni na vaa Masakũ nĩ vakuvĩ. Kwoou akomete vaa ye sawa. It's a bit, Kitui nĩyo ĩkwete Ũkamba nesa. Nũkwelewa? Na ndiũmaanisha twetelete mũsumbĩ Ruto oke atwakĩe stadium ĩsu. Matalĩ asu na syĩndũ isu syonthe ũseũvĩtye, ona syawa isu, ve kyawa ũvingũie kwoo. Kũnatw'ĩka kĩnamina andũ mũno. Na kĩla kĩmbĩthasya woo nĩ kana mũtongoi to senator ũtonya kwĩthĩa atatembea kyayonĩ kyu ona kĩkwakwa. Na nĩ kya andũ make, aĩ nũndũ kyakwa nĩ Ruto. Housing isu ũtonya kwĩthĩa, nĩ Uhuru. Housing isu ũtonya kwĩthĩa ĩnaĩ ĩvinda ya mbee senator kũkinya vu kwĩkunĩkĩla. Ona ndalika nzĩnĩ, ndene ũndũ syakĩtwe, ndene ũndũ syakĩtwe na nĩ kwake. Aĩ nũndũ wa syakwa nĩ mũndũ wa ũte wa Wiper. Aya, mbinĩ Kilonzo. Number one, na kĩla ndonya ũthuthya Akamba. Malizia. Ona katiba kaa kavĩndũa kwatw'ĩka kĩvĩla kĩĩ kĩkũnwe rotation. Na yu ndo tũkwekana na 10 years, wĩthĩe kĩkenda 5 years. Do you know, twakĩnewe suo na kyatwathũkĩa, tũkua myaka ĩngĩ 225 kyo tũsyoke. Nũndũ we are about 44, 45 tribes. Na kyakũnwa rotation kyendae kĩla tribe. Nĩ kana ikũtw'ĩke mũndũ ũla ũkasakũwa witũ ũrĩa tũthũkũma nake. Kĩkua myaka 225 kĩkwĩsa ũtũsyokea. Aya. So, woni wakwa nĩ kana mũsumbĩ ena ũĩ mwingĩ mũno pyũ. In fact, nĩnĩkalĩte vaa na ngotavya, and will come to prove my words. Akili ĩla ĩna mũsumbĩ ũũ na opposition ĩla ngwona, ona wamacombine ata, ona wamyongela myaka yakwa ĩkũmasomethya in terms of leadership na nini, kwĩsũvĩkĩa Ruto. Ona wamũũngamĩa constant anake ake kana masomo make, in 50 years memũvikĩa. Mwana ũsu e vaa Kitui nĩwanaunzie kĩndũ kĩkwĩtwa National Infrastructure Fund. Ĩla ũkwenda aumye megawatts sya stima from 23 to 10,000. Na akũseũvya ĩngĩ kilomita around 20,000. Kĩla vandũ Kenya, ti vandũ vamwe. Silikalĩ mbingĩ zinatwĩte tu syĩ concentrate on a certain ka area. Region. Netu, ka region. But wazia Ruto syĩndũ nũenda kũ distribute kĩla vandũ. Okay. Ũvũngũ ũsu ũkwasya, endie atalany'a talĩ fulani ya kũya Garissa. Andũ mbika maseũvya means online. Talĩ ũsu twĩsuo no ũkinywa na andũ wĩna lami. O makwasya no kyaũ? No ũvũngũ. Asante, Kilonzo. Nombelewa. Thank you. Kũu talĩ isu nzeo wetie. Ona ndoni ndiũlilikana. Na twovaa naku tũkasyoka vaa around mid 2026. Inshallah. Tũkaneenea syĩndũ isu syonthe syĩ ngũne, na ivu nĩvo makew'ĩa nzoni. Thank you. Memwĩta mũndũ wa ũvũngũ. FM, eh? Ĩĩ. Ve syĩndũ ilĩ itatũ ngwenda ũsũngĩe. Ngewa ya reception. Ũndũ kĩtĩle ũnene ĩũlũ wa, nũndũ kwĩna nzeke sya kana ve andũ manakuĩtwe kuma nza. Ona kwĩ nzeke nonie sya kana andũ manakuĩtwe kuma ona kaunti ingĩ kĩvathũkany'o ita, kwa ngelekany'o ve andũ mekwasya ve andũ manakuĩtwe kuma Tharaka Nithi, makatwaa Kitui, ndina proof ya kĩu, nĩ nzeke nonie kũu mĩtandaonĩ. Na kĩĩ kya leaders ta senator na governor Mutula na ala angĩ. Ĩ message, ũtukisye Mheshimiwa Mutula, senator ndanaĩ Kasikeu, I think, ona ndũnaĩ mahali, ũnaĩ Wote, ũnaĩ Wote. Wethukĩsye ũneeni wa Mheshimiwa Governor Mutula, vandũ nanenie atalany'a maendeeo, atalany'a nesa. Na yu aneena asya kana president watwĩka maũndũ asu, wesa nĩ wetha no crowd vaa nĩ kwenda kũ shout tu. Wesa ĩthĩa Mutula nĩwamba kũ pause. Nĩwamba kũ pause kidogo, but wesa ĩthĩa crowd nĩ two term, two term, ona atongoi ala manaĩ ĩtina wake ma UDA na Kenya Kwanza. Lakini we asya, president watwĩka maũndũ asu, ĩ maneno ingĩ itakuwa sawa. Ũu nĩngwenda ũtũ decode that message ya mũthemba ta ũsu ya Mheshimiwa Mutula na atongoi asu angĩ ma Wiper manaĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, o kyathĩ kĩla, kĩndũ kya kelĩ ngwenda ũtũtavye kana nĩ wailu kwa mũndũ ta president kwĩta atongoi anyanyae ala meũsindana nake kana mai na akili atharani in public kana mai na akili. Na ĩndĩ nĩ maũndũ asu elĩ nĩmo ngwenda ũsũngĩe. Asante. Ũndũ wa mbee nenda kwambĩĩa vaa kwa kana mai na akili. Nĩvo ngwenda kwambĩĩa. Kĩu nĩkyo kĩndũ kĩnene. Ĩĩ, nĩkyo kĩndũ kĩnene kingĩ mũno. Hawana akili bwana. Yati, nenda kũtavya Erastus na ethukĩĩsya asyaĩĩsya maitũ kana mũsumbĩ nĩ mũteti. Mũsumbĩ nĩ mũteti. Yu eka kwĩthwa e mũsumbĩ, mũsumbĩ asakwĩtwe na UDA, na nĩ mũsakũe, na asakũiwe alĩsĩte kĩtaanĩ, alĩsĩte kĩalanĩ kya mũtokaa, aũngamĩte ũmbanonĩ, akakũna campaign. Na katika campaign paneenawa syĩndũ mbingĩ mũno. Nĩ ngewa nĩ ũkũlya ĩ kau ana, kau nũnavikie vandũ na esa ũsyokeanĩa na ĩtinga ĩ. Wewe ayasya Tinga nĩ kyaũ? Mũchava. Na yu nĩngĩ. Yes. No, yu syĩndũ isu ineenawa nĩ syĩndũ sya ateti. Na syĩthaa ineenwa o kwa ĩvinda yu nĩ kana, okay, wĩthĩe nĩwatavya andũ ala mamũatĩĩe kana, ũndũ wa mbee mũsumbĩ anakwete kwĩa andũ ala mamũatĩĩe kana, we eethimany'e na andũ aya angĩ, maikethwe na nzika, mamũatĩĩe me na mũĩkĩĩo. Nũndũ eeyĩanaa ĩũlũ wa yana kana andũ aa meũsindana nake mayĩsa ũmũsinda. Yu ethwa ai convince, ethwa ayĩkĩĩthya andũ ala mamũatĩĩe. Nĩkyo ũkua yasya andũ asu mai na akili, ona mai na agenda, ona, you see, ũsu w'onthe nĩ ũteti wĩthaa ũendee. Kwoou, ũikese kwoswa ta kĩndũ so serious. Ona kau namo ateti yu kwoo ti kĩndũ kya vata mũno. Nũndũ yu mũteti ũla waasya kana nĩteumiwe, ũla waasya nĩteumiwe yu, nũtonya ũtũmĩa nzĩa ĩsu kũete andũ vandũ vamwe, na akamea tĩumiwe ithyonthe, na kwoou tĩmene mũndũ ũsu tĩ ĩmwe. Nũndũ ũteti ũkũnawa ũu. Ũkw'a ũteti nĩ nzĩa sya kũmbany'a andũ. Na yu nĩvo ngwendaa kũkakumĩlĩĩla vau va kwa reception. Nũndũ ũteti nĩ nzĩa ya kũmbany'a andũ. Yu mũsumbĩ wasisya ve kĩndũ kĩmwe wĩ mbee mũno. Ve kĩndũ mũsumbĩ wĩ mbee mũno. Na ala meũsindana nake nĩmaĩle kwosa ĩtambya makesilya mũnango. Kĩtawa kũmbany'a, kũmbany'a kula yake. Kũmbany'a kula. Nenda ũkũtavya katika kũmbany'a kula mũsumbĩ e mbee yake. Ũtanamba ũiwatha mũndũ ĩ FM, ũtalo wa ene nthĩ ala mekũka mĩkutanonĩ nĩ ũtalo wa kula. Ndikwasya ĩ, nenda ũmbĩthukĩĩsye nesa kĩndũ kĩla ngwĩta kula nĩ kyaũ, Erastus. Nenda ngũtavye nesa kĩla ngwĩta kula nĩ kyaũ. Nũndũ ũkũni wa kula nĩ process. Ti kũthi kũvalũkya kala kathangũ ĩsandũkũnĩ. Yu nĩwĩsĩ mũsumbĩ netha nakwĩa ũndũ wa mbee nĩwĩsĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa mũsisya nĩ mũndũ formidable ũtonya kũũngama ta mũsumbĩ. Na kwondũ wa ũu nĩwĩsĩ ĩla ũketha ũngĩ ta mũsumbĩ, nũtonya ũkusya 90 ĩũlũ wa 100 ya Akamba. Kwoou, yu mũsumbĩ nĩ vata wake ambĩe kwĩa kĩeleelo tene amanye, ekũlya atĩĩ, yo ngaponokya namba vau ata? Kwoou, ndũkone ũsakũani ta kũi kwĩkĩa ĩthangũ yu kwĩ ĩsandũkũnĩ. Aiye, ũsakũani wambĩĩaa vaasa. Na ũsakũani nĩenda kũtavya kũmbany'a andũ Erastus nĩ syĩndũ ilĩ. Nĩ kũmbany'a andũ kwa w'o, lakini kĩndũ kĩla kĩthaa kĩyendeka mũno nĩngĩ, Mheshimiwa Manzo, tu naenda kũnaa campaign. Ve kĩndũ kya vata mũno kĩtawa perception. Yaani, andũ moona kyaũ na ĩla moona kyu mesilya ata. Na kwondũ wa ũu, mũsumbĩ ĩla wesĩla vandũ, na kuma tene aiyu, nũtataa mũno ũkethĩa nĩwenda wĩthĩe vala wathi, nĩwathi ethĩa andũ aingĩ mũno. Na kwondũ wa ũu ekaa ata? Nũtũmĩaa nzĩa syake sya ũmobilize andũ. Ona yu kwĩw'a vaitw'ĩka anaĩ State Lodge. Nĩenda ũkũtavya, ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe yake ya kũmbany'a andũ. Nũndũ andũ nĩmethaa mesĩ tathi tathengeanĩa na mũsumbĩ, ona kethwa nathi vu ndaĩte. Ndyuma vu nĩnguma na kĩndũ ndonya kwĩsĩla vandũ ngaya lunch. Nĩnavũna. Nĩnenũka nĩvũnie. Yu, ĩsu yonthe nĩenda ũkũtavya nĩ kĩthito kya mũsumbĩ kya ĩsavu yake mwene. Nũndũ campaign yonthe nĩ strategy. Nĩ ithyonthe wĩa kwa ũsu wa strategy. Nĩ waĩle ũmbany'a andũ ata? Waĩle kwĩka ata nĩ kana ũkombany'a andũ? Okay. Na ve saa ivikaa ũkethĩa ve andũ ma vandũ hostile. Ve vandũ ũvikaa ũkethĩa andũ maku mena kĩnene na nĩmatonya ũlea kwĩtha maenda ũkwĩthukĩĩsya. Nĩkyo wĩw'aa ona ateti ũkew'a nũtonya kũmantha andũ ma vandũ vangĩ nĩ kana moke vu, nĩ kana wĩthĩe ũmbano ũsu, ĩla perception ũkwenda nĩ wa create. Nĩ alũma. Ũkwethĩa nĩ alũma. Okay. Na ayũka, yu, pu kuwa hostile. Nĩvethwaa real andũ ma w'o ma asu kuwa Mheshimiwa Iweta, ũkethĩa ve polisi sya w'o. Nũndũ ũndũ wa mbee, ti ũndũ waĩlu na ti ũndũ wa ndaĩa kũlonzela mũsumbĩ saa ila ũkũneena. Kawaida ũsu ti ũndũ ũseo, ti ũndũ, onake yu mũndũ, mũtongoi mũsakũe ta senator. Ndatonya yu ũmbanonĩ na akwete ũneena. Vayũka dissenting voice yambĩĩa ũneenea vau ũmbanonĩ wake. Kũmũlonzela. Yaani, katiba kala twĩ nako kaĩtye twĩ na ũthasyo wa kwĩka maũndũ, lakini ndũkate kwĩka ũndũ wa kũũngamya mũndũ ũla ũngĩ nake kũendeesya ũthasyo ũla wake. Okay. Mheshimiwa Mutula, Mheshimiwa Manzo na Mheshimiwa Malombe kwĩthĩwa me ũmbanonĩ wa mũsumbĩ ti ũthũku. Kwanza we Mheshimiwa Manzo watavya nesa kana nũnakũlilye ũkũũ, na nĩw'o naakũlya andũ mena ũtũĩka makũlya ĩ, yo mũsumbĩ akatw'ĩka nũkũka kwaku na ndaũtavĩtye, wĩka ata? Ũkũna ambush. Na akũna ambush. Nũsĩ ambush isu vala ĩtethasya. Wĩthĩaa ĩthasyo mũsumbĩ eĩ naw'o kũneena syĩndũ ila ũkwenda. Nde naw'o nũndũ ve opponent wake wĩ vau. Wĩthĩaa ũthasyo ũsu nũkũthima ndeto. Nũkũthima ndeto. Yu ketha Manzo nĩmanaekeie. Mũsumbĩ akatũka weka. Wote yu atawale. Nĩenda kũtavya atawala na maso maingĩ mũno. Lakini yu ĩla senator ũnookie alika, wethĩa nĩwa disrupt. Yu kũ disrupt kũu, ndũkwata kũthũku mũno katika ũteti. Wĩthaa nĩ ũndũ ũseo, mũtongoi ũsu akaumĩla na ũkakũlya Akenya aingĩ na Akamba. Uwe makwĩa Senator Manzo e ngũmbaũ. Nĩkĩ? Nũnaendie ũmbanonĩ wa mũsumbĩ, ona ate na kyaũ, ona ate mũthokye. Na disruption ĩsu, ndũkwata ethwa ethĩu katika ũteti nũndũ. Ũkw'o mũsumbĩ ooka, ũkw'o mũsumbĩ ooka ũmũkũmbaĩa. Ũkw'o yu mũsumbĩ ooka, vu nĩ kana amwĩkalĩle. Yu nenyu, yu ũkua ma, yu, no, ningĩ Manzo kone, ndaka, na akila sya one, kavu ngetinĩ, aye wayenda. Ayenda nĩkĩ? Nũndũ nũ disrupt. Nũ disrupt kwĩsilya kwa mũsumbĩ wĩthĩe ndena mũuo ine na sililo kwenda ũneena. Kuma nekie nesa. Kuma nekie nesa. Aya. Kũmwĩta bado, kũmũthokya bado. Yu, o ũndũ ũnonie Mheshimiwa Mutula amũthokya. Nenda kũtavya nesa kana katika mĩao ĩla twĩ nayo yaĩtye kwĩna serikali ilĩ, serikali nene, serikali nini. Na serikali isu syĩlĩ sitethasya mawĩa kwa ngwatanĩo. Na kwondũ wa ũu, ti ũthũku, pai Akenya, yes, Mheshimiwa Mutula ũtongoesye, matatongoew'e nĩ Ruto. All right. Na kwondũ wa ũu ũkethwa nĩ kĩeleelo kĩseo. Ũkethĩa ĩla mũtongoi wamanya kana mũsumbĩ nĩũkĩte. Nĩwe nĩwamanya kana nũnengetwe 15 ĩũlũ wa 100 ya budget ya Kenya. Nake ũla ũtiĩwe 85 nĩwe ũsu ũkĩte. Na kwondũ wa ũu akasya, ona kethwa nĩtwĩthwaa na kĩvathũkany'o. Saa ingĩ, o kyasi kya ũteti. Nũndũ nĩenda kũtavya mũtũtie Tinga, nũna ve masomo ũtũsomethetye maseo mũno ta Kenya. Kana mwĩna ũthasyo wa kwĩthwa na mawoni me kĩvathũkany'o ma ũteti. Okay. Lakini mũikaemanwe wĩthĩe mũyĩkala mũkaneena kĩndũ kĩngĩ chochote. Thank you. Tiaĩlei mũvea wĩthĩe. Kwoou ũndũ ũngĩ mũtonya ũneena. Mũkaneena. Kwoou atongoi asu maitũ mathokisye mũsumbĩ, asu maendie ũmbanonĩ wake, asu mamũthokisye, na ũsu ti ũndũ ũthũku, na vau veũtw'ĩka nĩvaumaniwe, ũsu nĩ ũteti, na nĩenda ũkũtavya tĩithi ũvika 2027, mũumano nũkwĩthwa wĩvo. O nake senator nĩwĩsĩ ũteti, ve vandũ ũvika ũkethĩa wĩna mũumano. Ĩ, wĩmina, DG wa Masaku Mwangangi nĩsie kwĩw'a asya kana president atakwĩa. Ĩla twĩsa ũmũsũngĩa. Ithyĩ twĩsa ũmũsũngĩa. Ta mũteti, ta mũtongoi wa kyama kya UDA. Na ndiwe no ta wasũngĩwa vandũ, no ta ve, Mheshimiwa Kalonzo nĩwasũngĩa ngalĩko sya Embu, eh? Na nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, semba YouTube ĩyone. Na amũsũngĩe kĩsiasa. Akũlalya ene nthĩ, katĩ wakwa na Ruto, nũũ ũla ũte na akili? Akũlalya. Yu nĩmalika siasa nene, yu kume siasa. Asyoka ĩngĩ asya, ngewa ya kwathwa andũ mao. Asya, ndona po mũsumbĩ wa mũthemba ũsu. Ĩĩ, ya kũlya andũ, nĩ rais ama ni jambasi? Ene yume siasa. Ese makũlyo kũla. Ene yume siasa. Kidogo mũndũ ina nini, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩte kũsoma maũtũmani maku, nĩngwona ũndũ ũmatũmĩte kwa wingĩ YouTube ũmũnthĩ, nĩona mwamwĩte kaende, kaende. Asante sana nũndũ wa maũtũmani na kũsyaĩĩsya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩngũkũsoma maũtũmani menyu ĩvinda ĩte ya saa. Nĩenda kwosa ndatĩka nini vyũ na atongoi ĩkũlyo ya mũthya ĩũlũ wa ndambũka ya president, na ĩndĩ nĩ kenda nũke nĩsome maũkũlyo kana maũtũmani menyu. Nani Kilonzo nũkĩte kwa kwĩka na mbee na senator. Senator, o kwa mĩtũkĩ, yathi mũno ndatĩka 3. President kĩu ũnathiũkia yasya kana nũkumya Akamba opposition. Na ndeĩtĩkĩla ĩngĩ Akamba mekale opposition. Kwa woni waku, etũmĩa formula. Kwĩthwa wĩ katika upinzani ti makosa. Na ti atĩ nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, kana nũtũlĩte mĩao. Upinzani wĩ katika katiba na ti katika one party system kana kyama kĩmwe. Na kwa ũndũ ũu mũsumbĩ nde ũndũ ũlikya Akamba onthe kya vinya kwa upinzani. Kĩla mũndũ akakũna kula. Ũndũ eona yĩ mbaĩlu, na ũndũ eona aveveewe nĩ Ngai. Kĩla ndonya kwasya kũlingana na maũndũ ala yu ngwona mũsumbĩ atĩka, nũndũ nĩnamũsyaisye nesa, metho kwa metho. Nĩnamanyie kana veva wa Ngai nũmũtiĩte. Nũndũ vai mũndũ yu ũneena ta we Ngai. Ndumya andũ kya vinya, ndumya, ndũneena ndeto isu sya numangano, na ndũaa andũ. Kuma ũsumbĩ wake wĩ na nthakame mbingĩ mũno mbĩtĩkye. Na ya mwiso, ĩnetĩkĩtiwe vaa Kasarani, yaani nginya Raila akũnwa tear gas o nayo mũkw'ũ. Na andũ asu manowaiwe vu. Manaĩ na thĩna mwingĩ mũno na silikalĩ ndyaatĩa ũmatethya. Na mataĩtĩle kũawa, eka Sonko nesie kũvangĩthya mĩvango ũndũ andũ asu mekũthikwa. Okay. Kwoou ndikwona ena nthakame mbingĩ mokonĩ, na ngatw'ĩka nĩngũmũtaa nĩmwĩa ambe kwĩka kĩla Ngai ũsakũĩaa asumbĩ meke. Vai vandũ Ngai ũsakũaa asumbĩ makoae andũ. Vai vandũ waĩlĩte ĩndũ aitatany'a na athũkũmi ma Ngai. Vai vandũ waĩlĩte ĩndũ aitũmĩa athũkũmi ma Ngai naĩ. Tondũ watũmĩie Pastor Ezekieli, esĩ ti w'o Makenzi. Ũkw'a vatw'ĩkĩkĩte Makenzi nowe Ezekieli na kyaĩ na kĩndũ kyaĩ na thĩna. Na weesĩ nesa aeka mũthũkũmi wa Ngai athĩnw'a mũno. Okay. Ũla ũngĩ weekie ũu no Saulo. Na kũvikĩĩa vu nyie ndonya kwĩanany'a Ruto na Saulo, na ndyasya veva wa Ngai nũmũtiĩte kwa syĩndũ ila ũkwĩkany'a, kwa ũndũ ũtũmĩte mbesa sya andũ naĩ, ũndũ umĩthĩtye koti mũnene, ũndũ mũndũ ũtakalika nyũmba isu ũnũkumw'a mbesa katika payslip yake. Yaani mũndũ w'onthe ũla mũvene kwa payslip, mwalimũ wĩna kũũ yĩ nthũngũ kwitũ, yekanga yĩ kĩndũ. Na vai mũthenya ona ũmwe ũkenda kwĩkala Wote. Na we nĩwosete loan yake nyũmba kwake mũsyĩ. Na ndũkakumĩthw'a mbesa sya lasima akĩe mũndũ ũngĩ. Kana ũtumĩthw'a mbesa sya lasima, tondũ nyie nĩvaa ngili karibu 40 kĩla ĩvinda nũndũ wa SHA. Lakini ĩyoo, weekend ĩĩ yonthe, ndindĩie kumya andũ sivitalĩ, tũtindĩie kũsanga andũ maume sivitalĩ, mĩĩ yĩnũke. Kwĩ ndũa mũkũlũlo nakwamĩte vyũ. Okay. Na no mũndũ waĩlĩte ĩndũ aitethya no SHA, lakini ndĩnemũtethya. Iko ndũ, nĩkwaĩlĩte ĩndũ ve ndũw'o, na mũno mũno kũsũvĩa maisha ma andũ. Maisha ma andũ nĩkyo kĩndũ kĩla Ngai ũkũnengete ta mũsumbĩ wĩke. Kwoou nũtonya ĩndũ ambĩĩsya nesa, nũtonya ĩndũ na kĩeleelo kĩseo, lakini ũw'o wa w'o syĩndũ ila ũkwĩkany'a nĩ kwonany'a veva wa Ngai nũmũtiĩte. Okay. Na tei wa Ngai nũmũtiĩte, na eteelete kĩndũ kĩnene mũno nũndũ Ngai nĩwe ũsumbĩkĩthasya andũ na kĩmaumya kya kũmwĩnũkya. Nethukĩĩsya Kenya yonthe nĩleete, lakini nĩnaisye tĩimwĩnũkya yu. Tĩatĩĩa katiba tĩkamwĩnũkya 2027. Andũ mose ivandĩ, andũ mayosa kula, nĩendee na ũnenganwe. Meĩnũkya mũsumbĩ ũũ mũtie nĩ veva wa Ngai 2027. Ndatĩka 3 watũmĩa nesa. Kilonzo, 3 minutes, eh? Ĩũlũ wa president, eumya Akamba opposition yata. Nĩ criteria yĩva kũtũmĩa, nĩ nzĩa yĩva? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno. Kya vinya. Na kĩla nĩsĩ nĩ kana teka omea ma ũteti, nũndũ maĩ na syĩndũ makũna. Ndũkwona makũlyo maingĩ wakũlya seneta asembaa kwenda kũkwĩa Ruto nĩ kĩng'ei na nĩ mũaani. Seneta no ũsome Mbivilia. Kwa syĩndũ ingĩ Ngai wathanaa na akapanish andũ nũndũ wa kũkosa akili. Wasya history ya Israel ĩ Mbivilianĩ. Wasya David anengiwe vinya ũsu ĩ Ngai owae Goliath. Tiw'o? Na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Ona va vandũ onaa kanisanĩ Yesũ walikile na ũkotha andũ myũnziũ mũno. Ena nzika mbingĩ mũno nũndũ wa kũvulany'a syĩndũ. So, syĩndũ imwe twasyaa tũsyeke Ngai, nĩwe wivangĩte na nĩwe wĩsĩ ũndũ silyĩ. Number one, o kĩndũ nĩkũlasya mokũlyo kuhusu opposition, eh? Na maybe manenaa kĩndũ kĩĩ nũndũ nĩmesĩ vai ĩvinda makatw'ĩka mũsumbĩ, wĩthĩe nĩmo me in charge. Erastus, ĩsĩ kana no take time, no care your producer a play clip ĩsu ya Ruto akwasya andũ mathwe maũ. No ũkĩkwate clip kĩu? Kya Ruto akwasya andũ mathwe maũ. Rex Masai ndathiwe kũna akw'a. Yu Ruto eletye nesa. Na nĩsĩ ngũtavya nĩkĩ. Director wa kwembea nũkũkĩmantha. Ĩmwe ya kĩmanze na ĩtũplaya. Na akĩplay nesa ũndũ ũkyambĩĩsya ũkĩneenea tũ mwisho. Na nĩkĩneeno nũndũ waĩ. Twĩ suo numĩte vandũ vetawa Kabati. Na twĩna kyeva, nĩtwaisye one of the biggest businessman. Nĩkwatĩ nĩmwĩwie wĩtawa Shambik. Mwana ũsu esĩiwe nĩ ing'ei. Na syatia syamũaa na mbaya, na syamũng'ea mbesa. Na Ruto ethukĩĩsya clip-inĩ kyake e specific, kĩng'ei. Na mũndũ ũla ũtesĩ kwĩthukĩĩsya, ĩndĩ ĩtha anenie na Kĩswahili na Kĩsũngũ, no etwa andũ mamũalyũlĩle. Ruto aisye, mũndũ ũla tũkĩtie ta kĩng'ei, mũsikalĩ akũkĩtia ta kĩng'ei, ũkwananga kana wĩng'ea malĩ ya mũndũ, kana wĩvĩvya nduka ya mũndũ, nathwe kĩsasi. Na twĩsyoka twĩkũlya ĩngĩ senator, senator is a lawyer. No elesye andũ, yo nĩkĩ mũsikalĩ ũkuaa ĩvuti? Mũleile ũa isu nĩ kĩitano wa mũndũ ũsu. Yu ĩ, ĩkũlyo yakwa nĩ, nĩtwonie nesa, all the same things sikwĩkĩka Ilovi, andũ makwasya biashara syoo, na andũ meng'ewa nduka syoo, na ũkwĩthĩa ve na confusion mbingĩ mũno, na ũkwĩthĩa isu no ing'ei sikwĩkũ, andũ asu twĩmeta Gen Z kana andũ ala maandamanaa. Na ũ mũndũ wa siasa oka asye Ruto aisye andũ mathwe, emaanisha enda andũ matw'ĩke ing'ei. Kwethĩa na maandamano andũ maimang'e syĩndũ sya andũ na mekekwe kĩndũ nĩ mũsikalĩ. That is exactly. Wesa kuwa mũndũ wa opposition, and I'm sorry to say this. Wesa kuwa mũndũ wa opposition, we are against kĩng'ei kũathwa, mana e in support of looting. Na nũndũ Ruto nũeleetye nesa, producer aku akwatya clip kyumwe atũplay ekyo. Ruto aĩtye mũndũ ũla ũkũkitw'a eng'ea malĩ ya mũndũ na akũvĩvya nduka ya mũndũ, nathwe kĩsasi. Nĩkũnĩka debate nendaa tũkilie, nũndũ andũ mendaa kũtila context isu kũmanza kula nasyo. Na nĩkwasya, nũndũ wa option ĩyo ya kwĩthĩa mekesa ũtw'ĩka mũsumbĩ wĩthĩa no ma control search, no maineena ũndũ makwenda na mesyĩkĩa ngũĩ, na isu ti ngewa sya ngũĩ. Twĩneena ũu, twĩ na woo ta kwona ing'ei ũndũ siswĩkie kabati na kũtwaĩsya mũndũ ũla tũnekwetye. Kĩngĩ kĩla ngwendaa kwasya Erastus nĩ kana Nĩwĩsĩ ndeto syaku syathela. Nĩ syathela? Yes. Okay. Tafadhali, nĩ syathela nũndũ wa masaa. Ethĩwa ve kĩndũ kĩngĩ ũweta, nĩwĩsĩ waweta, twĩminie. Sawa. FM, Akamba meuma opposition. Nzĩa ina. Ya mbee, nĩ Ruto kũlika kũu ndũanĩ mai na kũmesũva. Kyu ũkwona ayĩka. Ũkw'a ũkakũlya Wakamba we maikwĩ, ve mwene nthĩ ũmwe ũnambĩaa, ĩvinda Ruto weetasya ũsumbĩ, ve kasoko waendie kena vaa ketawa Kĩatũnĩ na vaa Kalamau. Na aasya vai mũndũ maona ayĩtya ũsumbĩ okĩte vau. Yu ũndũ wa mbee ũla Ruto ũkũnaa nĩw'o ũsu. Wa kũlika kũla kwĩ andũ yu. Wa kũlika ku ndũanĩ kwĩ andũ. Na nĩĩkwatya kũu mwana-a-asa Kilonzo ũkũweta, no likely kwĩthĩwa ve kwĩ kũndũ ũnaendie ndũanĩ. Athi ndũanĩ weethĩa meseng'e ndĩĩ. Aya, nĩtũnoonie ambush ũnakũnaa vau Kĩlome. Ũnaneenaa na mama ũnaĩ o vau. Ũnaneenaa o na mama. Na mama ũsu weethĩa nũũseng'e ĩ. Ĩndĩ ũti mũsumbĩ ĩndĩ. Anamwĩa ndamwĩsĩ. Na naĩ correct. Nono ndena TV. Na nde simu. No, most probably nũmwĩsĩ. She was honest. Lakini in the context ya vau ũĩ. Yes. Yu in the context ya vau ũĩ. Yani, vai ũndũ, yani, esĩ mũsumbĩ ethaa Ilovi. Yes. Na andũ ala me vau nĩ ma vu ndũanĩ ĩsu. Na we ndaamwona vu ndũanĩ. Namwona vu. Yu kwoou ũndũ ũla wa mbee mũsumbĩ Ruto aĩle kwĩthwa ayĩka nĩ kana atũnge, aose Akamba me vala maĩ, nĩ kũthi vu ndũanĩ maĩ na kũmesũva. Ũsu nĩ ũndũ wa mbee. Na ve ndeto ngwete ũnene ya kũmesũva, nĩkwete ndeto yakwa ya mbee ũkwĩtwa thela. Kwĩtwa kũmesũva. Yu kũmesũva, yu vaa ũkwĩw'a o ũneeni fulani, nĩkwatya ũneeni ũsu wa kũtw'ĩka mũsumbĩ nĩwaneenie ta ũkũumana. Nĩkwatya waĩ, kana nĩ ta waneenie ta ũkũvũthya mũndũ. Nĩ ta waneenete mũthenya ũsu wa mbee waĩ Makueni. Na nĩkwatya ĩla twĩthukĩĩsye e Kĩtui, e Masakũ, na ĩla ũthokisye aeni make State Lodge ya Kĩtui. Nĩkwatya katika maũneeni asu onthe, ti ta ve ũmwe tũneew'a ta ũneeni atw'ĩka nĩumanie ĩngĩ. Na kwondũ wa ũu, kwĩsũvana. Ũndũ wa kelĩ, mũsumbĩ nũvangĩte kũtũmĩa atongoi ma ene nthĩ. Nĩ kana wĩthĩe nĩwaneena na ene nthĩ na amesũva. Na ũkasisya mũno katika ũmbano ũsu wake weyo, nĩwonie atongoi me kanisa. Na nenda ũweta kana ona tũkasisya, mũsumbĩ nĩwĩtĩte atongoi me kanisa mũno, akameta State House, akoka kũu maĩ, akaleta kũthi vala, nĩ kana wĩthĩe nĩwaneena namo na amesũva, nĩ kana wĩthĩe nĩmaneena na ene nthĩ. Na ũndũ wa katatũ nĩ kana, ũndũ ũla mũsumbĩ waĩle kwĩka nĩ kana wĩthĩe nĩwaneena na Akamba na nĩmamwĩthukĩĩsya, nĩ kũete maendeeo na kũnengane appointments. Yu maendeeo asu wathanie kwa ndaĩa. Nĩkyo neew'aa Mheshimiwa Ngavana Mutula aimwĩa atĩĩ, "Ukifanya hiyo barabara, naitheka." Na yu aitheka, yu andũ makwete ũmwĩa, yu kwa ũkuvĩ sentence isu inathela atĩĩ, "Na wakũna maendeeo aa, tĩketha tĩtonya kwĩsilya yĩsilya yaku ya tũta." Na kwondũ wa ũu, nyie ta Fred Mbatha, asu nĩ maũndũ ala very basic. Na ya mwiso pi, ya mwiso ũketha wĩ wa siasa. Nĩenda kũtavya wa mwiso ũketha wĩ wa siasa. Nĩwĩsĩ paa Ũkamba kyama kĩla dominant nĩ Wiper. Nĩenda kũtavya ndũkaseng'e kwĩsa kwona kyama kĩngĩ kyũkĩte na kĩkanewa muscle. Nĩ serikali kana? Nĩ serikali. Nĩ kana wĩthĩe nĩkyaũngamya andũ makyo ma ũrweso, andũ ma Wiper. Nĩ kana wĩthĩe mũsumbĩ nũtonya kũlika kũu na nũtonya ũneena na andũ. Na kwondũ wa ũu, FM, na yu ũtanamina, no ngongele seconds. Thank you. Nũndũ ndeto syaku itatũ syathela. Seconds. Yes. Na mũyo atongoi ma opposition, na atongoi ma ũlei, kina senator, maĩle ĩka ata kwĩkĩĩthya kana base yoo nĩmetha mamĩkwatĩĩe nesa, block yoo nĩmakwatĩĩe, wĩsaitha ĩna alikĩlo nĩ president? Okay. Maĩle ĩka ata? Ĩsu mbee nĩ topic nene mũno, tũtonya ũmĩneena mũno nũndũ yĩna point mbingĩ. Ateo, ũndũ wa mbee, momo ta atongoi. Mũtongoi ũla mũnyuve a make sure vala ũnyuvĩtwe eke maendeeo. Ate nesa kwona maendeeo maumĩte vandũ vangĩ. Mũtongoi ũsu nĩweeka maendeeo. Tu make sure nĩtwoona maendeeo, nũndũ kĩndũ kĩla kya mbee ene nthĩ mesĩ kĩtawa maendeeo. Na kĩndũ kya kelĩ, Tĩtate wĩthĩe, nĩwĩsĩ, eka kũtavya ũndũ Erastus. Ndũkone, yu, ndũkone kĩu kwa senator, na kĩu neew'o ngavana meeka wa Makueni, wa Kitui. Nenda kũtavya, na nũkwona andũ ma ODM, ve kĩndũ, ona kĩu nĩsĩ nĩtũkĩte kwa ODM, lakini mbĩlĩke nĩ Ĩĩ, nĩyo tũkĩte ya mũthya. Yu ũkasya andũ ma ODM, nũkwona mayenda kũhost mũsumbĩ. Nĩwĩsĩ memũhost mũsumbĩ nĩkĩ? Ma solidify base yoo, na wĩthĩe pai, wĩthĩe mayũsindana nake kũya ground. Wĩthĩe mayũsindana nake kũya ground. Eka ngũtavye, nzĩa ĩmwe nĩwe twaĩle neutralize mũsumbĩ, na nzĩa ĩla yĩ laisi kwĩ ũmũ neutralize nĩ kũmwosa na kũthengeanĩa nake. Either we ũthengeanĩe nake, okay, kana we ũtate athengeanĩe naku. Mwakũna kĩu na mwaina wathi ũmwe. Nenda kũtavya nesa, ũkethwa nĩ laisi mũno kũmũ neutralize. Na ũkethĩa ala andũ atonya ũkwĩkĩĩa na akambĩĩa kũnyamasya. Ũkethĩa kũnyamasya kũi laisi. Asante. Lakini ĩsu topic nene. Ũsu no tũsamũ twĩ nake tũkũweta for now. Atongoi, mbĩtĩkĩlĩi kwa ndaĩa, twambũsye na mwene nthĩ measya ata. Ti sawa sawa? Twĩthukĩĩsye ene nthĩ measya ata. Nende mwene nthĩ, mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, lilikania kũmbĩa siasa yĩ nthĩnĩ wa kameme ka redio ka Mũtongoi FM na Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ Facebook na YouTube. Twĩ vo ĩmwe kwa ĩmwe. Na yu nenda ũlika maũtũmaninĩ in the next 30 minutes, nĩkenda ũsyaĩthĩa nĩtwasisya na ndiosa simũ. Kwoou ala mũtethaa na namba yitũ ya simũ nĩkwatya ĩvaa kĩonĩ. Ĩĩ, nĩsu nĩwĩkĩwe vu kĩonĩ nĩ 0113809775, 0113 809775. Ĩsu nĩ namba ya kĩsevenĩ. Na wakũna simũ theesya wasya wa TV na redio ũndavye umĩte va. Na ũyete ĩkũlyo kana woni. Twambĩĩe. Ndonye the activist yasya, campaign tour, one term remains constant. Came to insult our leaders. Kamba Nation must be respected, especially Kamba Kingpin, His Excellency Kalonzo Musyoka. Kumi Kumi, mwana wetawa au, Ikumbini as usual, maendeeo plus ũteti. John Kamwele Mutinda, Kalonzo all the way. Kalonzo Natembeya, Kalonzo Pastor Dorcas, Gachagua, Kalonzo Matiang'i, Kalonzo Mama Aida Odinga. Hey, any combination of this will form government in 2027. Isu ingĩ waandĩka vu ti sya siũlikana na kĩĩ. Erastus watinda nesa. Kũlya seneta nĩkĩ ũtanatetea mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo, ĩla ũnaneenewe ndeto ite nzeo Makueni nĩ Paul Jackson, nĩ ngalĩko sya Mũlango. Miriam Makeba Mutua, ngethi mbingĩ Erastus Ikumbini kama kawaida. Good to have FM back. Yuyu nyie nĩona ndambũka ya mũsumbĩ ĩna ya siasa na nĩnonie nĩ wote mũtongoi witũ SKM, nũnonie SKM e threat kwake, nĩkyo kĩtumi ũkũtũmĩa ndeto ngito kũtwanangĩa, lakini SKM ndakatete ũthingithĩka asonge mbee nthei. Honorable Maanzo, ĩyove vyũ ũkwate mũtongoi witũ kw'oko mũvaka mwisho. Mũtongoi Patu wa Kahawa Sukari, pamoja ngalĩko sya Kahawa Sukari, ngethi sya atongoi asu, na nĩũtavye nesa vau vai maendeeo nĩ siasa inamũtwaĩte ku Ũkamba na anonanisye kĩvũthya kĩthũku kuma our president, His Excellency Kalonzo Musyoka, ananangie auma Kalonzo athi Masakũ nũnooniw'e matharau, neew'a mũyo na mũtula Maanzo ndyĩsĩ maneekaa ata ku. Kũũ twĩasya ona meeka ata Kalonzo tosha. Paul Jackson nĩwasoma ũtũmani waku. A full, yeah, okay, Jacinta Nthae nĩkwatĩ kĩu nĩ kĩathĩ nĩkĩiw'e. Ngalĩko sya Narok Mũtongoi TV nĩyasyokie sisya katika Signet, scan TV yaku, rescan kana decoder, nũtũkwate ngalĩko sya Narok. Samuel Mulinge Erastus nĩna mũkwate nesa kuma Kiambu, kũlya Maanzo kana Matinga nĩmatũngiwe. Nĩkwĩthĩa seneta yanaelesya ĩũlũ wa kĩu. Ũsu wa UDA, ewe, wathi nĩ one term. John Mbithi, Kabati, ngalĩko sya Murang'a. O ĩĩ nĩ ĩla Kabati ya Murang'a. Tuned, Vincent Nzau. Leviticus Ndambuki. There is a certain road Ruto mentioned in Machakos which would be tarmacked, but the rhetoric of lies is constant with Ruto. It's pure shame 'cause it's a lie. Ukambani was not just politics, but idleness. This man is a very idle. Ruto has two tasks himself two things as president. looting and loitering. Nobody takes him seriously. If he is not at State House looting our tax, is loitering in and out of the country. Kahawa West tuned. Ũsu woni wake. Mimi sikuona usaidizi wake kuja Ukambani. One time is the song. Ũsu nake eĩtwa Jose Sila. Alex Mwanzwi, Manzo ni kudanganya, anadanganya kabisa. Wacha kuchezea watu karata. Mutula tried it better than you that day. Susan Kiamba ndiye aliongea ukweli, wacha uongo. Mnabeba Wakamba, hiyo. Susan Kiamba should be our leader. Aya. Sasa Manzo anasema wale wanasema two term hawana kura. You mean wale wanasema one term ndio wako na kura? Enyewe mko na mauchungu. Peter Mulwa nĩ ovaa wĩtethye thĩka nĩ Peter Mulwa, nĩmũkwete nesa, wathi ũla wĩ kũũ nĩ one term, na ti ngũĩ. Francis Muthama, one term, one term, Manzo, no ta waneena ũw'o, I'm sure by April, Thwake Dam itakuwa bado kuisha. Mbona Ruto onete Akamba twĩ ndia mũno nĩkĩ? Scam tupu. Waithembe Junior Muli, Manzo, lika silikalĩnĩ na wĩmanya Kalonzo Musyoka nĩwatwasya ĩvinda yĩasa mũno, ĩvinda ĩla mũnatwaĩte ng'ombe kũya Kisumu, ũnoonie kũsovetw'e ata kĩtai kwilĩĩla Mwengi Mũtuse tawe kingpin wa Ũkambanĩ nũndũ, oh, kĩtai kwilĩĩla Mwengi Mũtuse. Okay. Asya Mwengi nde kĩima. Kilonzo, one term, remain our second national anthem. Kalonzo Tosha 27. Tom Mwanzia, siasa and one term. Joshua Tibatoto, Tibatoto. Nzomo, tavya Maanzo kĩvũthya kĩu nĩkyo nĩ kĩthũku na nĩkyo Ruto ũkwasya maina akili, etuma nĩkĩ ayasya ala twĩ Kitui State Lodge syĩ ing'ei. Boniface Mutwai naku asyoka waumana. We, Michaelosh, Michael. We, naku ĩnoona woka wĩ mũvyũ mũno. Single room, mũndũ ekalaa na family yake, akakũlya ĩkũlyo, ekĩte question mark thanthatũ. Vincent Nzau. Thank you, Kilonzo. Benjamin Mulinge. James Nduti. Senator, with all due respect, as a lawyer, please, when answering questions, you know, these media houses, you are hoping over 24/7. Kindly be brief. Ũsu akwĩa tu, ĩthe wĩ brief kidogo. Na ĩngĩ nĩ tio ũelesyo wake nengi. Nzioki Lua, Ũkamba nĩ two term. Erastus akonosya Maanzo nĩkĩ ũimũkũlya ũvoo wa Ruto, ndesa kwasya Ruto nĩ mũseo. Ona ekĩwa lami free. Alex Chama, Chama, Erastus nesa, mwatindata nesa, Kethia FM na Senator Maanzo mũno. Ũsu ũngĩ wĩtawa Kilonzo. Umeona anataka ametusi Maanzo. Nĩwaumana kweli. Yaani anatusi Mkamba mwenzako in favor of Ruto. I'm very well sana. We? Single room 640K surely. Huyu jamaa akili yake iko sawa kweli? Mwambie aloge ni kwa boma yangu. Iko hapo tu. Dennis Mulinge, huyu jamaa sasa hana akili. Mtu kama mimi napata 18K, ukitoa NSSF, SHA, housing levy, KOTU na zingine, nitapata pesa ngapi? And then mnipe hiyo nyumba kwa mwezi mkikata 4500, na bado nikatwe na kwa kampuni. Nitalea familia yangu aje? Nyumba za bei nafuu zinafaa kuwa zinafaa watu wa serikali, sio sisi. Aya, ndatĩka ilĩ syosoma motũmani ma Facebook, Erastus ngĩthĩ sya atongoi asu mũno. Ruto anookie kũete numangano Ũkamba. Seems Kalonzo is giving him sleepless nights. Alikuja kumharibia kura, kokoto walioleta juzi kama uongo walibeba jana. What does that mean? Nyumba unalipa through housing levy, alafu unauziwa Kenya shillings 4 million later, 4 million later. That's impossible. One term is real. Na ĩndĩ kĩu kya kamũwenge nĩ kĩu ye, na ĩtũmie wa kelĩ, kana ũnĩ, tũsisya kĩu. Ve ripota witũ wa ngalĩko ĩsu, ũkũsisya kana nĩw'o nĩ, Lelũ nĩwambĩĩe kana kokoto ũsu nũkuiwe. Tũkũetea maũvoo asu. Vaa vai ndia ekana na ũvũngũ nĩtũũya nyũmba nayo sukulu. Alex Muthini. Francis Mutava. Tell that UDA guy you can't measure the economy of a nation by a packet of maize flour. Kila time unga, unga. Hawa ndio. Atumia ĩla ndeto president ũnatũmĩie, asya mwĩna akili. Kamũw'ongo kokoto nĩkaendie, kana aendie va? Waziri wa mĩtũme ũsu nĩwakelya yasya kokoto kamũw'ongo. Yĩvo nĩkwatya ũsu nũla lelũ ũnambĩĩwe, president ũnambĩĩwa kuma Kamũw'ongo kũthi Kandwea. Kũ nĩ Mwingi North. Kilonzo. We, hapana. Ndeto imwe itũmĩawa no ateti, ndiendaa kwitũmĩa mũno. Ai, ĩkanĩkĩle vau kidogo kidogo tu. Manzo. Ndũkasyoke kwasya kana silikalĩ nĩ ya ing'ei. Nũndũ vaiĩ kĩmwe waatwaa kotinĩ. Stop abusiveness. Ndikatwaa kotinĩ ya ene nthĩ. Who are they, son? Kilonzo, Manzo sio wa klasi yako. Kimanthi Jona. Erastus, nilikuwa na wagonjwa wawili, but hawakuwa registered kwa SHA. Mmoja alikuwa anataka 180,000 na mwingine 169,000, but believe it, tuliregister hao watu na 4K na huyo mwingine 6K, and SHA ikalipa 180 and 169. Nawaambia, niliona Mungu juu hata hatujui tukifanya nini. Ũsu etawa John K. No message nengi ndiasoma. Ndiasoma ũndũ yandĩkĩtwe. Mwambie Manzo. Aya, motũmani elĩ. Mesh poa, ngethĩsye Manzo, senator wakwa, Makueni, na wĩmwĩa ĩ, twĩ vamwe, nĩ Mesh kuma Kalamba, Nzakika. Ve vandũ vetawa Nzakika? Nzakika. Nzakika ward. The fact is Kamba votes in favor of president will rise from 15% to 35. Hiyo pelekeni bank. Benjamin Mulinge. Ũtũmani ũngĩ wa mũthya, motũmani elĩ vaa. Nĩ YouTube. Winnie, we Erastus. Aki, kusema ukweli, niulizie huyo jamaa wa UDA kama ako na gari. Sema ukweli juu hajui bei ya mafuta kulingana na venye anaongea. Na umwambie sisi hata Ruto akae Ukambani mpaka 2027. Tutaamuka mwisho yake na hata ataanguka asubuhi Ukambani ni one term na awache kudanganya. Okay. Yu wa mũthya vyũ nĩ mũndũ ũnwĩtwa ĩ Enoch Mutua. Erastus, pongezi kwa kuleta Bwana FM, ikumbi iko juu sana. Paka mjanja hali panya mwenye mimba. This week Ruto amekuwa Ukambani, but walimpokelea vibaya. Already amefanya kazi Ukambani. Example, aya. FM atindĩawa ndeto ĩmwe, nĩenda ũkũtavya kana na ndimina. Aneena syĩndũ, syĩndũ wasya atendi. Aya. Vaa YouTube nĩvo ve kĩneene. Ĩĩ, na ĩndĩ ũla ũneeni wa Ruto wĩ vo. Eka twambe ũsome SMS? Nĩ vaa YouTube. YouTube twĩsĩ vembaa kwĩtha na ads, ambaa kũ skip. Advert ads syĩ vaa, kenda nũke nĩsome motũmani menyu. Twambie nao. Erastus. Ũmũnthĩ nĩnamanya Manzo ekĩte kwĩvitha o vandũ, ĩndĩ o nake ainaa wathi wa two term kwatuka. Nĩwalea. Alfred Mwamasai. Hello. Nyinyi watu wa Wiper ni kupiga maendeleo ya government. Mtu saa hii akikusikiza anaweza fikiria umezaliwa Kenya leo. Musyoka Fidel. Alfred Ndunda. Kĩla kĩkatuma Kalonzo atw'ĩka president kĩkaumana na Manzo. He himself is more a liar than Ruto. Ana MP, he has nothing to show. Correct. One term. Correct. No kũtavya. We Kilonzo, Ruto anakomie Ũkamba, aimantha kura. Anatafuta kura huyu. Lakini ametufanyia kazi. Ũzetwa Sarah Kilonzo. Yeah. John Mbithi, Ruto atathoete andũ ma campaign mũkutanonĩ Ruto ndona andũ, lakini Kalonzo mete mũkutano ũyũka andũ vakasaanw'a. Michael Kavita, Kalonzo nowe twĩsĩ, ajumbe ma Ũkamba, Mutula, Wavinya, Malombe, nĩmanonanisye ũtongoi kũmũete Ruto Ũkambanĩ yĩthĩe ithyĩ twenda maendeeo, ate vate kũthothea mwene nthĩ wa Ũkamba nĩtumasya koti. Ndaĩa yĩva after ũtwĩta ndia? Vai vandũ Ruto ũtekĩte ata? Ũtanenganĩte, ũtanengete ndaĩa, ndwasya ata? Aya, Ruto ni kumi bila break, mpende msipende, hata Maanza anajua tu vile hawezi sema hapa. Alvin Vundi. Mũndũ nĩ Kalonzo tosha 2027. Nicholas Mwinde. Ile maendeleo imefanyika Homa Bay wanaweza linganisha na yenye amefanya Ukambani? Nao Wajaluo hawaringi Wakamba, mmejengewa bridge. Ũsetwa Travel Tours and Venture. Manzo, niko 100 kwa 100 kwa Ruto, atoe mchezo hapo. Julius Mutiso, Kalonzo tosha. Nĩ woni wakwa nĩ kana come 2027, Ruto one term. Sebastian Paul. Ende motũmani ma Facebook ma YouTube amwe mambokela nĩendo nasiokea ĩngĩ. Hapa juu kidogo. Aya, nĩ mwaya ĩmoka. Mutula etwendea maũseo ala matwaĩlĩle ĩvinda yĩĩ wĩ kĩvĩlanĩ, o atweetee maũseo. Manzo is full of propaganda. All time Ruto is ahead of them in strategies. They are depending on Mount Kenya votes. Gregory Charo. Zaza. Say hi to those leaders. Makueni County for sure is behind in terms of the infrastructure. Is the only county in Ukambani without university. Ask Maanzo. Stima itafika Syando. Vandu vetawa? Syando. Syando lini? Vai T8 na syasyoka syakua. Okay. Vaĩ na contractor mũkola na aĩvwa kwa silikalĩ ĩno. Nĩwasũngĩwa. Kennedy Chale, one term. Faith Lundi. Kusema ukweli, tweke kũkengwa tũmene Ruto mana. Ruto nũthũkũmĩte kyaw'o. Kwanza timu ĩsu ĩngĩ nĩyo ĩla ndeto Ruto natũmĩaa. Jackson Mutunga, political analyst ma Ũkamba nĩmavũnĩte mbesa sya KK kwa oyu maitũtavya kĩndũ kĩ maana. Ĩya. Nĩngwĩtĩkĩlana na mũsumbĩ kana ũpinzani. We Kalonzo, lazima ya question Kalonzo kwani ekie ata ĩla wa vice president. Senator nũkũsũngĩa. Meshack Kilungu. Kalonzo tosha. One term na sio tafadhali. Huyu Kilonzo ni Lieutenant Mwathi. Samuel Mumo, stadium ni ya nini? Na sisi wote wachezaji. Alafu uliza huyo UDA meaning ya hatutaki mvua, tunataka maji. President, no, natumendi trust. Kilonzo. Wamba naye. Josiah John Wambua from Kitui Nzangathi, but now in Githurai 45. Kalonzo tosha Rasas. Ukweli Ruto ako na kazi ngumu. I need to talk with Manzo, please. Kalonzo nowe, Ruto enduke. Mbunza Lwa. Sara Kilonzo nasoma motũmani maku maingĩ, katũsome maũndũ angĩ. FM wĩ sawa, Ruto two term, Maureen Rafael. Ruben Kasioki, Rasas Kalonzo atoke Ukambani aende Rift Valley kwa Ruto. Na ĩndĩ ũtũmani elĩ. Gibson Salim, Manzo, mbona hajamjibu Ruto up to date baada ya madharau? Kilonzo is oozing wisdom. That thing of okay. We, mũtũmĩe ndeto kali kali. Kilonzo, siasa. Oh, Erastus ambia Kilonzo siasa yake ni kama ya Mkale. One time is unstoppable. Chalo Musau. Aya. Katose, motũmani ma 3:55, 3:55, masaa nĩ mathi. Enda twose simũ, ĩĩ, na tũisyoka tũminũkĩlĩlye. Asanti nũndũ wa maũtũmani menyu. Yu nĩenda ũsisya 23915, 23915, kenda wĩse ĩthĩa nĩtweanany'a a maũndũ nesa ũndũ vaĩlĩte. Makueni wapatie kura Senator Patrick Musimba Manzo. Tuta upinzani kazi yao ni mdomo, wengi wao hawajafanya chochote, hata walikuwa VP. Ruto 100%. Kasonge ka, ha? Ruto enũke nĩtwanoie. Mwa nĩtũkengawa nũndũ tũnaetewe empowerment, kĩla mama anewa silingi 100. Kilonzo wĩ Mũkamba we. Kwa nini Maanzo asijaribu asimame aitishe preso? Sami Kiunduani. Erastus, please, tavya Kilonzo atĩĩ, atavye Ruto maũndũ asu onthe waisye nũkwĩka Ũkamba ameke, emeka. Ha? Ameka nĩ two term vate nzika. Oo, Kilonzo Malombe kana Nzombo kuma Kitui Miambani. Anatumia pesa yetu, our own taxes. Tuko na haki kama Wakenya wengine. Hi, ni Kennedy kutoka Kayole Junction, Kanairo. Kuna swali haikujibiwa last time. Hizi youth programs, ukienda kuregister unapewa pesa, ni kura inanunuliwa ama? Lilikana mũsũngĩo ũsu kĩu nũndũ asiela ĩngĩ ndaasũngĩwa. Vai kĩndũ, hii pesa si ya dash dash bwana. Ũkena ndeto yatũmiwe nĩ Duale. Hii pesa si ya we. Nĩyo watũmĩa. Kĩthũku kya w'o ũsu ndesĩ kĩla kĩendee Kenya nũndũ amechanganyikiwa kabisa, ona ndesĩ kana nĩ mũsumbĩ wa nthĩ nĩ kyalo kuma Mũlolongo. Na ĩndĩ Gachagua ve ndeto ũnaneenie asya kuma Kalonzo athi Bondo na athokw'e nesa nĩ Ida Odinga na Orengo. President nĩ wa vwani. Nĩ Gachagua ũnaneenie ndeto isu. Erastus tavya Maanzo affordable houses vaa rent nĩ 3K, aekane na ũvũngũ na wĩmwĩa opposition ĩno nĩvalũkya Ruto na nyie next time ndiũkũna kura ya kwaa so two term. Mũsyoka South B Road, Nairobi. Ruto nĩ siasa kũthokea Makueni siasa. Ruto ekũna ũsakwani ta next week. Kuja kwa Ruto Ukambani ilikuwa ni hasara kwa Wakenya, sana sana huku Kitui. Watu biashara zao zilivurugwa juu ya rais, badala yake wangekaa pale awapate hapo ili aone bottom up ya watu wake. Wakenya walimchagua ni Mwangangi, Malusi, Kitui, Kalundu. Na ati atandĩthya ngalĩko sya Kitui mateta mũno kwomboewa ivanda syoo. Nasoma maũtũmani atano, ndiosa simũ, nũkĩtosa simũ. Kalonzo no we, Senator emea vau ũkathi ĩtunĩ. Onesmus Kyalo Kĩtonga, vai maendeeo mevu, brother, wathi no ũla ũmwe, one term, kwamba ũtinĩa atongoi asu. Ruto atavye twĩenda maendeeo ma w'o, twĩenda ũvũngũ nĩ ndeno ngalĩko sya Kathangaita. Opposition nĩ kũtũkenga, vai kĩndũ ĩtonya kũtũetee malike silikalĩnĩ. Ruto two term nĩ Emmanuel Mweke Kase Charles kuma Kitui. Vasongetwe nesa o vaa Mumbuni North. Erastus Akamba twĩkatate kũvũavũana Ruto oyu emanza kura. Akileta pesa, let's enjoy, lakini kura ni kwa Kalonzo. Nĩ Paul ngalĩko sya Paul Masile ngalĩko sya Thika. Patrick Mutua, Ruto e kiburi mũno, athataa akaia mbee wa andũ. Mbee wa ũndũ. Okay. Oh. Kevo, Kevo. Ũmũnthĩ nĩ na director wetwa Kelvin. Kelvin, ndũnenge simũ. Na ĩndĩ Madam Lois Mũthama, director witũ wa ĩkũmbĩ, nũkwatiwe nĩ mũsiba. Pole sana Lois, nũndũ wa kũtiwa nĩ ũmae waku, Mzee Nzomo. Pole sana. Mũndũ wĩ Lois. Kwoou ũmũnthĩ twĩ nake, nĩwambie ũsema ngalĩko sya Kategi, kũya Mwea, kauntinĩ ya Embu, nũndũ wa kũtiwa nĩ ũmae. Na ĩndĩ pole sana, Madam Lois. Kelvin, nenge simũ. Kalonzo toshe nĩ Jacinda, netele simũ. Nose simũ itano. Wĩ nasyo? Wĩ na simũ, Kelvin? Kevo, kuma Kĩtĩse. Kevo nĩ wa Kĩtĩse. Patrick Mutua. Sinasoma. Ngũlĩ Kilonzo, mwanake wa mask, ooyĩte kyaũ? Nĩ Kamose kuma Embu. Mũtongoi nĩtwa Shadrack Ngovi Mũsyoka Mombasa atavya Kilonzo kana Akamba nĩtwĩ ashanũku nĩ aki kũkwata maendeeo Kamba. Hello, mũtongoi. Nĩneena naũ? Kwoka yĩngĩ. Ĩĩ. Nĩngũlilye mwana ũsu kwĩtwa Kilonzo ĩ. Ĩĩ. Ethĩte silikalĩnĩ ya Ruto. Ĩĩ. Na Ruto ane Kitui. Ehe. Na akatĩte mothĩnw'e nĩ ngamia na Asomali vaa vandũ mũva. Maithĩnw'e na Asomali, ehe. Na Asomali. Ĩĩ. Na kũ. Ai, Kevo, ndiũmwĩw'a nesa. Yata na kenda wĩthĩa Akamba asu mavu. Yĩkwakũna kelele speaker ĩsu. Pose simũ ĩngĩ. Simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena naũ? Ĩĩ, nĩneena na Ngovi kuma Mombasa. Ngovi? Yes. Kuma Mombasa, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩneena na Ngovi kuma Mombasa. Ĩĩ. Ĩĩ, ya Shenza Ngovi. Ĩĩ, kethya FM vau nĩ wa mũsyĩ. Nĩmaketheka. Na Manzo pia. Nĩ kĩla ngwasya nĩ atĩĩ. Ĩĩ. Kũka kwa Ruto Ũkambanĩ nĩ Mombasa. Anakĩtaa ũmantha ũkula. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩla ndonya kũweta Akamba twĩyũmbanĩtye kwa mwana witũ wĩtawa Mũvĩti. Ĩĩ. Ĩĩ. Kethany'a Mombasa, eh? Thank you. Ũswĩtwa. Sawa vau. Aya, asante, ũswĩtwa mwĩw'a nesa. Twose simũ ĩngĩ. Twose simũ ĩngĩ. Simũ ĩngĩ nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Elastus, yai. Watinda ata mawĩa wa Tito? Natinda nesa ĩ. Ngĩ nĩ kũseo. Ngĩ nĩ kũseo ateo bwana, mwana ũyĩte mota vaa kwa mashiraini. Nũndũ mani atatũ na elĩ masemba, lakini ũmwe nũnakumiwe mpaka avĩnga. Poleni. Ithyĩ. Ĩĩ. Ziara ya Ruto kũkamba onake ĩthĩ na maendeeo. Joseph, na nĩ kwamba ongela wasya, ehe. Nũndũ wa kĩla wa lesoli wake nũndũ wĩno. Kelvin, wasya ũsu ti mũseo. Mbesa sya kwĩka maendeeo. Na yu na atatũ, nĩwonie anenga milioni 5 nũndũ wa mũnyololo nĩ Akamba meyumĩtye. Kĩla kĩngĩ ngũũtavya Elastus. Vaa Lũkenya. Ndeũkũvitha ĩva myaka yĩna vu ĩtina. Una, nĩwambĩa kwa ndĩsĩ nĩ kyaũ? Nũkwaa? Na oyu? We, Kelvin, thĩna wĩva? Waivalĩtwe thĩna va? Ĩĩ, oyu kwaneena yu. Nĩkwĩa ĩ. Inene nyũmba ii affordable we. We. Thĩna wĩ ngalĩko yĩva? Thĩna wĩ ngalĩko yĩva? Aya, kwa tũjaribu ĩngĩ. Tũjaribu simũ ĩngĩ. Katoto kana kakokoto kala kana katwaĩtwe ka mũw'ongo. Na Katwaĩtwe. Eh? Katwaĩtwe ka mũw'ongo. Oh, katwaĩtwe ka mũw'ongo na katuma masya tũtamũnĩka kuiwe. Na nĩenda kũkũlya yu andũ maku measya ata? Sweta wa Samson Musyoka. Aya, nĩendee na ũseũvĩw'a wasya, na ũndũ wasya wĩ na mashida, nũndũ twenda kwĩw'a andũ ma simũ measya ata. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Yes. Ndiũmwĩw'a kabisa. Mitambo yenyu na mashida. John Makaui. Hello. Nĩneena nao, ngala wasya va? Nĩneena John Makau nĩ vaa Ruiru. Wĩ Ruiru? Ĩĩ, nĩ Ruiru, Kiambu. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, na kwitũ nĩ Masii. Eh? Kwitũ nĩ Masii. Ĩĩ. Ĩĩ, na yu ndikwasya, ndikwamba ũtũngĩa Ĩkũmbĩ mũvea. Ĩĩ. Na nditũngĩa Manzũ mũvea na bwana Kalonzo. Ĩĩ, na yu ĩndĩ. Ingĩũkũlya Bwana Luto, kolilikanile Ũkamba kwĩ ndengũ, eũkĩla ũsisya ndengũ na aisye tũiwĩa kũndũ kũmwe. Ĩĩ, na yu nengĩ kya mũimũ ĩ. Ũkamba nĩtĩkwĩkasa, ĩvinda yũkĩte nĩtũũlika silikalĩ. Kwata ũsumbĩ mũseo ta wothĩny'a andũ. Ai, hapana. Kelvin. Tũimew'a nesa. Tũikananga time, eh? Tũimew'a nesa. Tũngamĩlye vau. Nũndũ yu nengĩ na wasya ũyũ ũvika nesa, nĩwĩsĩ twa take time vau mũno. Wĩsa ĩthĩa nĩtwananga masaa maingĩ. Aya, kwatĩsya tĩbu ĩno yĩvaa ĩndĩ. Hello, Mũtongoi. Ĩ, Bwana Kĩthũku, atinda ata mwa? Nesa Jackson, tyo iwe? Nakwa natinda nesa ĩ. Ĩĩ. Ĩ, ndyakũkethya mũno. Twaketheka. Nĩnakethya Manzo. Nĩnakethya Bwana SM. Ũka direct to the point, eh? Ĩ sawa, kawaida yakwa ndikethya andũ mwana ũsu nũndũ wa UDA. Nũndũ kĩndũ kya mbee nĩngwenda ũmũtavya kana ithyĩ twĩ na wendi mũno, kana ethĩwa president nĩwĩsĩ apinzani make vai ũndũ mekĩte kana vai ũndũ meka yu. Na akilĩki naye eka na ziara syotinda ethi atwathĩte. Na athũkũme yu onie andũ ameko, na eka kũthi ayuma na ayasya. Tũikwenda numano, na athũkũme. Na ũkwĩa Kilonzo, Kilonzo ndiĩsĩ ndendaa kĩvĩla chochote, na ngewa ĩla wũkaa ku nayo ya point ya kwasya kana ũkĩte ũsomethye ene nthĩ. Ti we mwĩ ũvĩtũkĩisye ene nthĩ. Ndambũka ya president ĩnaĩ ĩũlũ wa maendeeo kana ĩ siasa? Nĩ siasa. Nĩ siasa, vai maendeeo mevo, vai kĩndũ kĩkĩtwe. Nokwĩa Kilonzo tumĩte kũndũ kũmwe neke, o kĩla kĩndũ kyaneenwa akwasya kĩ vakuvĩ akwasya. Nenda kwamba ũmanya kana nũnatwaie president Kanguki Primary School, mavati ala makũkangĩte syana syĩsoma syĩ nyama. O, mumĩte vamwe na Kilonzo? Kilonzo umĩte kwitũ na malikaa methĩaa malikĩte ngunganĩ, ona ndavika vu vanarĩ kabati. Ndavika vu vanarĩ amanya kana mai kĩndũ. Moka ũkengana TV-nĩ, ta ũla ũngĩ wa mĩw'anĩ ũnatavisye ve ĩvinda yĩngĩ eweka, eke kũka ũkengana Bwana Kĩthũku. Okay. Ekalaa mevithĩte na mayũka TV-nĩ kũka ũkenganĩa vu. Ndaumalũka avika vu vanarĩ amanya kana nĩ one term. Vandũ va kũka kũkengana ayasya kana eũkĩte ũsomethye ene nthĩ. Okay. President anokĩte kĩsiasa. Ĩĩ. Na Kilonzo nĩmekae ũkenga President Ruto kana ve siasa momũkũnĩa. Ethĩa okĩte ũkengana. Vai kĩndũ, ndena mũvuasi ona ũmwe wa UDA. Asante. Tũikwenda, na nenda Kĩthũku ngũtavye, Bwana nĩ Manzo, nũnawetie ĩla ĩngĩ vau ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nũnawetete akasya nũkathi ũmbanonĩ wa president. Kũ Manzo nde makosa, nũnawetete kana akathi. Nũndũ president Nalilikana, ĩĩ. Yake. Nĩwawetete kwoou nĩeke kwĩtwa mũsaliti mana. Nĩ mũtongoi na nĩwaĩlĩte kũikwĩthĩwa e president. Atavw'e kĩla ũkũtavw'a, kĩla kĩũlika andũnĩ kĩlike, kĩla kĩtalika kĩkalike. Ona Mũtũra naĩ na right nene vyũ ya kwetela president tawe mũnene wa county government. Aya, asante. Malombe anaĩ na right ya kwetela president amũthokye nũndũ oka kaunti ya Kitui. Kwoou asu onthe na atongoi na manaĩ na right ya kũikwetela president mew'e kĩla kĩũneenwa. Okay. Eka tũnenge ũngĩ mwanya tafadhali. Asante, asante. Aya. Tũnenge ũngĩ mwanya, nĩ point ya mũndũ Jackson yavika. Naona simũ tayasyoka, no twose ĩngĩ? Aha. Ĩĩ, no ũseo tũkosa. Hello, Mũtongoi. Ai, nĩ wathi. Ve ũngĩ. Nje tũmine. Nĩ masaa mathi. Hello, Mũtongoi. Yes, Erastus. Hello? Yeah, mwalimu Erastus. Nĩnena nao. Wĩnena Dona kuma Nakuru. Ehe. Nĩenda asiali. Ĩĩ. Atongoi asu no makũna o kĩndũ kĩseo. Ĩĩ. Na ndambũka ya president ndĩnaĩ nthũku nũndũ nĩ nthĩ yake. Ĩĩ. Lakini twĩasya, action speaks more louder than words. Kĩla tũkũ expect nĩ twone meko. Ti yoke kũtwala. Nĩasya twethukĩĩsya katika nthĩ ĩĩ yitũ ya Kenya, athyũka kĩla vandũ nimetenga. Ĩĩ. Twĩenda twĩw'e nimetenga na ikafanya. Hii nimetenga na sioni ikifanya. Kwoou nĩenda kwasya katika Ũkambanĩ kũa yake ĩnaĩ ya siasa. Secondly, ĩĩ, President nĩasya nũnatũmĩie term ite nzeo kwakwa. Ĩĩ. Na kwa mbaĩ, jamii ya Mũkamba. Yes. Kwĩa Mũkamba kana nde na akili kana nĩ atumanu. Nĩ makosa. Ĩĩ. Na nĩ term neew'a yatũmĩwa nĩ mwana ũsu ũmwĩta Kilonzo. Atũmĩa nthidi ya maandũ. Na ailo respect, ailo mana tũmwĩthukĩĩsye andũ aingĩ na tũmwene andũ aingĩ. Ĩĩ. So respect matters also. Okay. So, nĩ syakwa syĩvikaa o vau. Thank you. Karibu. Haya, Kelvin, ve ũngĩ wa mũthya yu pyũ. Aya. Hello, Mũtongoi. Masimũ mavũnĩte. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena naũ? Ĩĩ, wĩneena ĩ. Ĩĩ. Wĩneena na Ngandi kuma Kĩtui. Kĩtui, ngalĩko yĩva? Hello. Umĩte Kĩtui va? Kĩtui va Central. Kakwĩthukĩĩsya. Hello? Aya. Ĩĩ. Ĩĩ, wĩneena na Ngandi kuma Kĩtui. Weta woni waku kana ĩkũlyo? Ĩĩ, woni wakwa nĩ atĩ, mawatho ma mũsumbĩ mane maseo, nũndũ wa atĩ alea ũmeka, nĩmo ũkeethĩa atongama mbee wa Mũkamba atũtavye ũndũ. Nũndũ kĩla kĩvo na amanye kĩla ũnatwathie nĩtũnaandĩkie, na ĩsu ĩkethĩwa nĩ scorecard yake, kana tũkamũnenge kula, kana tũimũnenge. Nĩmwandĩkie. Na ĩndĩ amanye Ũkamba. Ũkamba, kĩla mũndũ ĩya ngitĩ ĩkũnawa na yalingĩlw'a mwene. Ĩĩ. Asante. Tũngamĩte vu Kelvin, eh? Nĩ asante mũno nũndũ wa maũtũmani menyu na simũ. Lakini ve mũndũ vaa ũtindĩa ndũmĩa ũtũmani etawa Joshua wa JD kũya Kĩtui, Mũlimo. The Westgate. Nĩkwasya wendaa kwasya the wastage Maanzo is talking about is real. Yesterday, over 10,000 people got 7K each. That is over 70 million. Isn't this wastage? Anene ala maendete Kitui State Lodge. Ndĩsĩ kana nũndũ Kilonzo wĩku, ndĩsĩ kana mekwata 7,000 kĩla mũndũ. Na 10,000 wa kũna, andũ 10,000 wa kũna na 7,000 isu nĩ milioni 700. Asante sana. Na ĩndĩ yu, atongoi ũmwew'a ene nthĩ maineena, Senator. Twĩambĩo naku. Ndeto mbingĩ nĩsyawetwa, na nenda kwasya kĩndũ kĩmwe kĩnaseũvĩtw'e katika ndambũka ĩno, na mũno mũno kũya Makueni kũtw'ĩkĩka kana atongoi ma Makueni nĩmeũlea maendeeo. Twĩasya maendeeo nĩ haki ya kĩla Mũkenya, nũndũ ithyonthe nĩtumasya koti. Na wĩthwa wĩ ũtanu mũnene o syĩndũ ila nini silikalĩ yĩka, ĩkeka. Kĩao kĩla kĩnavingũiwe Kĩlome kyaseũvĩtw'e nĩ President Uhuru Kenyatta, lelũ, o tũkwĩw'a kũe kũnakuiwe kokoto. Lelũ ũkĩa Emali wambĩĩw'a, Emali ũkĩa wambĩĩw'a, na President atia vau, na now'o wĩkaa kũndũ kwingĩ, o na kũla wathambasya kĩw'ũ kĩla kĩ Ilovi kĩendete, athi. Akilile uma ovo, na andũ ala mathambasya kĩw'ũ mathi. Kwoou nĩvo kũneekĩtwe kũya Emali, na twatũngĩlĩĩla ĩngĩ, na twamalilikany'a. Neyo no ũmũnthĩ Kenya ĩtindie ku. Vandũ vakekĩwa lami, vethĩawa vakuĩwe kokoto kaingĩ mũno. Na vandũ vakekĩwa lami nĩvonanasya ndalili sya lami. Kĩla nĩsĩ nyie ta mũndũ wĩkalĩte mbunge, ta mũndũ ũsiasya mathangũ ma silikalĩ, nĩ kana syĩndũ ii mbingĩ syĩkwathana, vai kĩndũ kĩ katika budget. Na ethwa kĩndũ kĩ katika budget, ate wĩkĩie supplementary, ndwĩ ũndũ ũeka maendeeo kĩla vandũ vangĩ Kenya, ũkatw'ĩka yu wamaete, Ũkamba ve voka, na ũkaseũvya supplementary budget ya kũseũvya Ũkamba w'oka. Kwoou no ngwenda kũsisya o ũw'o na ũndũ ũndũ ũtonyekaa, na kĩla kyaĩlĩte kwĩthwa kĩkw'o. Kĩla kĩ vata mũno, tondũ andũ amwe ma Wote manakũlasya, nũndũ kũndũ kwingĩ masoko aa nĩmambĩĩw'e, nĩmwathamisye andũ ndukanĩ syoo, mwambĩĩsya masoko, andũ ma vu nĩmanakũlasya, tafadhali mwambĩĩsya masoko. Akai masoko kwa mĩtũkĩ mathele. Ndũkatũlũngye kũla tũnakũnĩaa viasala, na soko isyoka ikwame, ile kwĩsa kũthela, na andũ asu nĩwosyo kwoo. Kwondũ ũu nũndũ syĩndũ mbingĩ ninathaniwe, ona kwa ngelekany'o, so, Makueni kũnanenganiwe soko ilĩ. Ĩno ya mbee ĩnambĩĩw'e, na valũka ve ũnenganwe milioni ingĩ 50 sya kwambĩĩsya. Mbesa isu i katika budget. Na ethwa mbesa i katika budget, No mbaka ĩkethwa no kuma mwei wa mũonza mwaka ũngĩ. Financial year ĩngĩ. Financial year yathela. Na kuma mwei wa mũonza mwaka ũngĩ, mavuku ma silikalĩ mesaa ũvingũa ĩtina wa myei ĩtatũ. Kwoou wĩasya kuma mwei wa kenda mwaka ũngĩ. Na procurement ĩtĩkwa January ĩtĩvika. Na mbesa siivika, iitw'ĩkĩka mwaka ũngĩ nĩwambĩĩa, iikwama ĩngĩ. Na kĩu nĩkyo kĩthĩĩtwe kĩiendeea serikalĩnĩ, na andũ matĩkala manengetwe ndeto nzeo mũno, lakini ameko vatingwa. President Kibaki ookaa ũ launch project syĩ nthelu. Yu keka tĩũkĩte ũ launch wa Ũkĩa Emali yĩ nthelu, yu wĩthĩa nĩtũkũeleana. Ĩĩ. Keka tũkĩte kũ launch wa Thwake Dam yĩ nthelu, wĩthĩa tĩina makũlyo maingĩ. Na ndyasya andũ nĩmanakw'ĩrwe kuma kũndũ kwingĩ, na nĩkyo ĩla nĩnamanyie kĩla kĩendee, nĩnatangaasĩie andũ ma Makueni, natangaasĩa andũ ma Kitui, natangaasĩa andũ ma Masakũ. Na ivika Masakũ, ethĩie one term ndei. Na ĩla meiwe one term vaa Masakũ ve vathũku mũno. Nginya ona mũmbunge wa vaa Masakũ ewa one term. Mũsumbĩ akũlya na Ũkambanĩ nasema nini, ewa one term. Ũsu nĩw'o kweli. Ala andũ manaĩvĩtwe mbesa yu nĩmanakeũkie. Maeka kũlavwa nĩ kĩla manaĩte, matamũka kĩla kĩ ngoonĩ. Na kwondũ wou, ĩla kĩnatangaasiwe ũu, masyoka masya nĩ AI, nĩwe kwasya one term. Nĩenda kwasya, ithyĩ ta Akamba nĩtũkwĩtya kula, nake Ruto nũkwĩtya, na nũndũ manendie kũka kũvanga ta meevangĩthya. Yes. Andũ ma mbaa andũ, ala metawa mbaa andũ, na andũ ala angĩ ma Kenya, wasisya block ya kula ĩla Mũkamba ũtwĩĩtwe avatĩtwe ya vava na kĩĩmanĩ, na nĩwĩsĩ kĩndũ kĩu ũndũ nĩthĩnanĩtye nakyo, na nĩwĩsĩ ninyie waĩ wa mbee kwasya, nũndũ Gachagua nĩwathulumiwa, na nĩwonaa ati ũsumbĩ wa Ruto, ũsumbĩ wa Ruto nĩ wa Gachagua, ti wa Ruto. Ithyĩ ta Akamba, tĩmũkwatĩlĩĩle, tũmũvw'ĩke nthoni. Yu mbuloko ĩla tũseũvĩtye ya mũndũ wa kĩĩmanĩ na Mũkamba ĩkwatene myaka yũkĩte, na andũ mosete kula nesa na makaikũna. But ti serikali ĩkaseũvw'a tene na tene, Mũkamba ate nthĩnĩ. Kwoou ona ila ikaseũvw'a, iikenda iseũvĩka. Nũndũ ĩ mbuloko ĩsu ti ya ngũ, na rĩu nĩw'o manatwĩe matũvangĩte. Nũndũ siasa sya Kenya syĩthwaa syĩ mbaĩ ilĩ nene, na yongela ĩngĩ, na ila ingĩ ti kyonthe kamana. Okay. Syĩthĩtwe syĩ sya kĩmbaĩ. Kwoou naitũ twĩenda kũete ũtongoi ũte na ũng'ei, ũtongoi ũte na matharaũ, ũtongoi ũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ, na ũtongoi ũkwĩka maendeeo maw'o. Asante. Kĩla vandũ. Ti kwĩta kokoto ka mũw'ongo na mũsumbĩ auma, kokoto ikua. Kokoto waĩle waseũvya lami vau. Kwoou ũkuĩte ũtwae va? Matinga ala manookĩte Makueni, maĩlĩte ntha matatindie mathũkũmĩte. Lami ona Thwake naakawa ũtukũ na mũthenya. Kwoou mati atĩ mũsumbĩ aondoka, namo andũ mationdoka. Aya. Tienda matiwe vu, mathũkũme, twone kilomita 20 syathela. Lakini ũw'o waw'o nĩ kana vati mbanjeti, no contractor ewa nathũkũmĩa mbesa syake, akaĩvwa. Na ĩndĩ tũtambĩte ũthi vala ve Kilonzo ũla ũneeni. Please. Kelvin. Twĩ sawa? Ũneeni ũsu wĩ sawa sawa? Kenda tume ũneeninĩ ũsu, ngewanĩ ĩsu. Wĩvo? Aya, tũkũthi. Wana, tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So, mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Hapana. Hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake, anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Asante. Na ĩndĩ nĩ mũvea Kelvin. Kilonzo? Yes. Wĩ ene nthĩ? Na nĩwethukĩĩsya wasya ũsu. Na nĩwonaisye, I'm sorry to say it. Ketha mũndũ ũkwĩĩta mũtongoi no ongame akasya president kwasya syĩndũ isu ena makosa, then as a country, ndĩsĩ va ũndũ twendete. Waneenie nĩ against katiba ka Kenya. Aye, ti against. You are a lawyer and you know. Ndwathaa mũndũ, waĩlĩte ũkwata mũndũ ũsu. Na ketha ndakwatĩka, nĩkĩ mũsikali ũnengetwe vuti? Nĩ senator ĩ. Twĩka ũkenga mwene. Nĩ unconstitutional. Erastus, Kũlya lawyer mala maingĩ, na nĩkyo kĩtumi nũkĩte vaa ngwĩa andũ ĩ. Senator eneena nũndũ nũkwenda kura, e align na mwene nthĩ na feelings syake, nĩ kana awini ngoo yake. Nyie nĩ vaa nĩkwĩa nĩka kũsomethya ũkwati. Na twĩsũo, by the way, twĩsũo, kĩvĩla kĩĩ kyekalĩlwa nĩ FM. Ng'anewe mwanya ũkĩseũvĩsya seat belt. Ekalae vau. Ve syĩndũ atavya senator vaa sya maana mũno. Na kĩndũ kyu, ona kĩkwenda wĩthĩle ũsyaĩtye vaasa ũkyelewe. FM nĩ ya senator, oyu ũkenda kũwin Ũkamba nesa, vate na influence ya Ruto, no ũlikane nake. Nũndũ walika, Wiper yalikana na Ruto, ĩlengeta ĩ ya Ũkamba anene kwĩnenge ndaĩa. Toi nũnonie penaĩ candidate ũnayanewe candidature ya Kasipul. But nũndũ me work na ODM, I respect that na amatia that zone. FM no mention kaenda kuva. Ũnda nĩwe waie mũmbunge ũla ũnathikiwe. It's no story. Ĩno ĩsi thĩna wa opposition na especially senator. We ekala vu aneenea o kĩkw'ũ, ũng'ei, vai kĩndũ kĩngĩ ethĩawa asyaĩtye. Endaa kũtũ kũmention. Nenda ũsũngĩe makũlyo ma. But kĩla ngwenda ũsũngĩa nĩ kana ĩ, FM no mention kandĩ kangĩ ka maana mũno. Na kũu wĩsũngĩa FM kana nĩ ene nthĩ ala nĩsũngĩa mwene nthĩ, but through nĩsĩ no political analyst witũ ũla waekalia kũsuo wĩ katĩkatĩ witũ na senator. But ena wĩ vaasa mũno pyũ. Lakini nũndũ na syĩndũ isi syĩthĩawa syĩ sya kĩlasinĩ, ti andũ monthe ũsomethasya mosaa A kana mavĩtaa mũtianinĩ. Actually, ala maingĩ nĩmo valũkaa mũtianinĩ. Yo na kwona vaa andũ amwe me negative kuhusu comment sya FM kana syakwa. Ũtũ ona ti thĩna, nũndũ ithuĩ twĩ matavya ũla ũw'o. Okay. Twĩsũo, Raila akũthi nũnatwonisye ũndũ andũ manene ũthũkũma ĩmwe. 07 ĩla ang'eiwe kura, nĩweie ngoo ĩsu nzĩ nathũkũma na Kibaki. 2017 o the same no kakethya Uhuru. Na 2022 twona akwĩka the same. But yu ndongo isitũ sya Kamba, sitwingĩte ũtwinga, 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 sitonete twane kwĩkala ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Na ngũmakũlya ĩkũlyo, for 60 years now, tũyaĩsa ũkwata mũsumbĩ. Ruto ayũmina syake 10 years, twĩthĩa twakwata Ekuyu mendete 35 years, na Akale mendete 34 years. Those are 69 years. Tũte na ũsumbĩ ta Mũkamba. Kwoou, kĩu no kĩndũ kyamba kũkĩlya akili sitũ tũtavye kana ti mbika twĩthĩe katika serikali, kana twĩ na mũndũ witũ newe serikali, nĩ kana tũthũkũme na serikali. Na number two, no president methĩĩtwe ko before moke Ruto. Na syĩndũ ii tũneenea, aswa syĩndũ ii maendeeo monthe tũ mention vaa tũtinda tũvwĩte kelele. Andũ asu mayasyĩka for 60 years. Lakini twĩneena ta Ruto nũonaa nũsyĩka na alea ũsyĩka tũmũmene. Number two, Erastus, ve kaĩndo kaa ene nthĩ makengawa nako kwenda kũtavw'a kana you pay taxes and you belong there. Na ngwĩkũlya, nĩ sawa we pay. Twambĩa kwĩva taxes isu, mũsũngũ akimiwe nũndũ wa taxation, by the way, na uchumi. Syĩndũ wona amenenea vai na kwĩa mwene nthĩ uchumi nĩ mũmũ, ati taxation nĩ mbingĩ na chao na chao. Na number one ona taxation isu kũnenea salary wa MPs, ona senator salary wake, na andũ mataxĩtwe hevwe. Nũkwelewa? O the same way, taxation isu ĩkwĩkwa na kwaka nyũmba. Nũkwelewa? But kĩla twanena ũtavya mwene nthĩ, nĩ kyo kyo kĩla kyanĩe. No tũthũkũma na serikali ila syĩko syatũtetheesya. Syĩndũ ta isi kwĩkwa sya housing. Na senator nona ena opinion na mwana ũmwe ũkũkũlya ĩ, mũndũ ena family ekala ata katika single room. Yu ĩsenga yu mũndũ a reason yu ata ona ũtonya mũtonya ũtetheanĩsya kũneni ata. Nono number one, kwĩ mũndũ ũtatwanĩte. Tiw'o? Aya, kwĩ mũndũ ũtwanĩte na syana nĩsyamatiie mona kĩveti. Na ũkwĩthĩa, ona nyũmba ĩsu ya three bedroom, nĩyo kĩtumi syĩkĩtwe syĩ several, kwananĩsya na ũtonyi wa mũndũ na vala ũtonya kwĩkala. Yu mũndũ aka kwasya andũ mũndũ ĩna family ndekale katika single room, no athi katika the other room. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ũvoo wa performance ya mũnene. Mũsumbĩ witũ nũperformĩte. Na twĩsũo ũndũ twilye vaa, nyie nĩnĩsĩ numĩte Kitui, FM umĩte va? Makueni. Makueni. Lakini vaa no tũkwate mũndũ wĩ Masakũ. Kwitũ Kitui no ngũtale. Nĩsĩ kũndũ kũu kw'onthe vyũ. Good. Twĩ vaa twĩsũo no tũtale Kitui over seven projects sikũnĩtwe nĩ Ruto. Okay. Imwe nzelu na ingĩ syangĩ othela. Seven. Senator e vaa, nũndũ ũla nona ona ndaitembeleaa, we ndashungulĩkaa, no wakwasya bridge ĩno ya Kasekeo Makuyu nĩ ya Uhuru, lakini wasya katika budget ile inakasa ofisi nĩ budget ya 23, 2024. Ndisĩ kana Uhuru nona aĩ president 2023, 2024. Yu kĩndũ kĩĩ nĩkyo makũnĩte nakyo. Menda kĩla kĩndũ kyonthe. Ona nyũmba ino imwe sikwakwa. Wind up, wind up, Kilonzo. Yes. Ona nyũmba ino sikwakwa makee kwasya nĩ sya Uhuru. Yu ta bridge ĩsu kĩla mũndũ nĩesĩ, ona wakũlya kĩla mũndũ, na we nĩ senator wa vau. Budget ya bridge ĩsu nĩ ya 2023, 2024. Nĩyo kĩtumie nakiwe yathela oyu 2025. But yenda kwĩkala vaa kengo mwene nzĩ nĩ kana anange syĩtwa ya Ruto, which is wrong. No, ĩvinda ya Uhuru yekie kũmentionĩwa. Yes, April 2022. Ine kũtavya syĩndũ sya kwenyu. No kwatya, lakini budget ya kũsũvĩa na ya 2023, 2024. No, ũsu wa Kitui, you know, we no kĩto ũsũngĩa. Mũsũngĩ wa mũthya tafadhali, masaa mathi vyũ. Ũsu wa Kitui, ũsu wa Kitui nĩmwĩkĩa kĩkavũnĩ kĩmwe na senator na andũ make. Nĩ kana masũngĩe tumalĩte. Yu mbaĩ ya Mũkamba nĩkwĩasya na kana, na no ĩw'a akwĩ contradict ĩmina simũ yake. Akwasya mũsumbĩ nũnokĩte na naye akima andũ aa kũmajoin. That is a correct position. But still akwasya ndanetete maendeeo. Mũsumbĩ okĩte Kitui, ve syĩndũ ũnokie, ona atatũtavĩtye, ona ndai launch. Ta kĩwanza kĩu tũyaĩsa kũmwona ĩkĩ launch. Lakini nĩkĩnasoviswe. State Lodge ĩsu akũtwakĩa, tũyaĩsa kwona akwĩka ata, akyume launch na nĩnasoviswe. Housing ila syĩndee, ndaaĩsa kũka, aketha kũmyathana. Lakini nĩkĩta, nũsovetye. Kĩla ngwasya nĩ kana andũ meke kũ brainwashiwa nĩ politicians, kwa line emotions. Tũsisye nĩ kyaũ kĩla kyendee ground. Na mũsumbĩ nũthũkũmĩte, na nũkũkũvingũa syĩndũ isu syonthe na Kenya ĩsonga mbee. Nũmana no, kana ngũsyoke, no mbĩsĩ ĩngĩ kana nambe kumana na kalaini o kamwe o ka seconds. Umala tafadhali. Good. No twende mũno ũndũ Ruto ũkwona akwatĩĩa andũ ma ODM, Kalonzo akatĩĩa kĩu. Ve kaindo nanenie kũya kwasya, Raila anatindaa amwĩtĩte neeka mistake, ndaĩsa kũthi mũkutanonĩ ona ũmwe, na monthe nĩ founders ma ODM. Na wasya Ruto vaĩ mũkutano wa ODM ũkeũmiss, na Kalonzo monthe mambĩĩe o kũu. Na kyu nĩ kĩndũ kĩũ favor Ruto in terms of numbers sya voting. Okay. Na kũla ũkwĩsa kwĩthĩa akwenda kura, methĩa makũmũ align ta ODM, lakini nake Kalonzo ndakwĩ align. Na kyu no kĩndũ mwanza maneno kũmũ advise na kwĩka the right thing. Thank you. Na nĩ mũvea mũno na nũndũ wanena kĩu kya ODM, FM wĩsũngĩa, kau ka ODM na senator atũmine. Tafadhali kwa mĩtũkĩ. Okay, ũndũ wa mbee nĩneew'a mawoni ma ene nthĩ, ethukĩĩsya na asyaĩĩsya, na maĩle kwĩtha mailyĩ ũu. Nĩtũũtarajia wĩthĩe ene nthĩ mena mawoni me kĩvathũkany'o, na ũw'o wa w'o yu nĩw'o ũsu tweew'a, na nũkua mũno ene nthĩ mekwasya mũsumbĩ nũnakũnaa siasa, anaĩ ũtetinĩ mũno. Na nenda kwasya kana mũsumbĩ nĩ mũteti, ti mũkũni ya viasala, nĩ mũteti. Na wamwĩw'ĩla vandũ, nũkwetwa, makwetwa mantha numbers. Kwoou, kura. Ona athi ũlaunji o kĩao kĩu ũkwĩw'a, nũkwenda ũtia esũva o ene nthĩ wĩthĩe nĩwakwata, nĩwoosa andũ atatũ kwa maana. Esĩla o ngalĩko ĩngĩ akosa angĩ atatũ, mũteti ekaa oou. Kwoou, ũsu nĩ ũndũ wa kawaida, na nĩnatana mũno kwĩw'a ene nthĩ, namanya twĩ namo, namanya tũtembele namo. Ũsu nĩ ũndũ ũseo. Na nyie, a vakwa nĩmwĩanĩe nĩ mawoni moo, ala me kĩvathũkany'o, nĩmwĩanĩe vyũ. Asante. Kwoou, nyie ndina maũndũ maingĩ ngũneena ũvoo wa ũu. Ngalĩko ya ODM, nasisya nesa, ve maũndũ tĩkwĩsa kwona kwa ODM. Nasisya nesa, tĩtanamba kwona. Ve maũndũ tĩkwĩsa kwona. Nũndũ ODM, ve syĩndũ ilĩ, ve syĩndũ itatũ syĩvu sya vata twaĩle ũsisya. Ũndũ wa mbee, ve atongoi mũno maneethĩawa me vakuvĩ na Itinga. Na ũkethĩa nĩmanatambasya mũno nũndũ wake. Ũndũ wa kelĩ, na atongoi asu maneethĩawa maendete nake, nĩmeenda mũno wĩthĩe ODM nĩyekala yĩ vakuvĩ na serikali. Yu wasisya ta ala anenge mawĩa ma serikali, ma CS, mena kĩthito mũno nĩ kana wĩthĩe nĩmaendeea, ODM nĩendeea na kũkwatĩanĩa na serikali, nĩ kana wĩthĩe mawĩa moo nĩmaendeea kwĩthwa mevo. Yes. Nũndũ kĩla mũndũ wĩthĩaa ĩĩsa kwĩsilya ũndũ wa mũndũ ũla ũngĩ, kĩla mũndũ ambĩte kwĩsilya benefit ĩla yake. Aya, ve kĩkundi kĩngĩ wasisya mũno kĩneew'aa nĩ ta kyaĩle kwĩthwa kĩneethaa kĩendee nesa, lakini wĩthĩa ta kĩnasiĩĩawa, na wĩ ta kĩkwatie mwanya. Na ve maũndũ tũneew'aa maiwetwa ma kana wasisya mũno ngalĩko ĩsu ya kwa Itinga. Mũno mainaumĩlaa kũna kura andũ aingĩ. Ũneethĩaa waisye percentage saa ingĩ yĩthĩ mũno. Na yu wethukĩĩsya, ũwe mayasya, kĩla kĩnatumaa aingĩ mataumĩla, nomination ve kwĩ kũndũ sinova wĩthĩa sinekwa nesa. Andũ makiwa ũwona makavanga mikaumĩla makũne kura. Na yu andũ asu yu maneew'aa mavinyĩĩwe. Kwasya nĩ matonya kwĩthwa mambĩĩie umĩla na kwasya yu. Na yu nĩtĩ ũneena na wasya ũla witũ ũneena ũtete. Na ũndũ ũla wa katatũ. Yes. Ve mũika wĩ vau. Ve mũika wĩ vau. Kwa ODM. Kwa ODM. Ũmwe ũkwĩa tũnaneenetwe nĩ baba, ĩla ũna ĩkw'o. Na ũngĩ ũkwĩa tũnaneenetwe nĩ baba. Na mwiso vyũ, ve family. Nũndũ family nĩneesĩ kana kyama kĩĩ nĩ kya ĩthe woo. Kwethukĩĩsya ũndũ Winnie Odinga ũkũneena. Yes. Ayasya kana ODM yaaseũvw'a boardroom. Yes. Nginya akatũmĩa ndeto ta bedroom. Bedroom, ĩĩ. Syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Ĩĩ. Kĩu kĩtũma signal myaũ na ũũmwe wa kyama kĩĩ kya ODM? Kyu nĩkĩkwonany'a kana ve na mawoni me kĩvathũkany'o. O na kau ta nthĩ, nĩtũnenganĩte ũthasyo wa mawoni me kĩvathũkany'o. Lakini yu, waisye ta kyama, nĩkĩũtwony'a kana mpaka leumĩla mũndũ mũseo wa ũkĩtũngĩanĩa. Kĩi vaasa na, ĩĩ? Kĩ mũisyonĩ wa Kĩ mũisyonĩ wa kũnyaĩĩka. Mpaka leumĩla mũndũ mũseo wa ũkĩtũngĩanĩa. Wethukĩĩsya mũteti ta Babu Owino, ĩla ũvikie, waisye ũndũ ũkũneena, nũkwĩw'a aineena, ayasya ve andũ mateenda ngĩneena. Ĩĩ. Na wethukĩĩsya ũndũ Sifuna ũkũmwĩa aimwĩa ndũkanichomee. Namina ũneena isyo kaimwĩa, naũnenga mwanya na wanichomea, yu ngaũnenga mwanya next time. Ĩĩ. Na wasisya Babu nesa, wĩthĩa kĩla wĩkĩte no ngovia wanengewa vau. Ĩĩ, ndekĩte. Ndĩkui kuma vu kũtheea, ndavw'a ũndũ ũngĩ. Na ũw'o wa w'o, kũendeea na kwasya yu atongoi ma mũthemba ũsu, nenda kwasya kana ve o mũisyo. Ĩĩ. Nũndũ saa ingĩ wĩthĩaa mũtongoi ũsu ndeweka, nĩ mũtongoi ũatĩĩawa na andũ. Na yu, Okay. nũndũ wa andũ asu anini. Na nenda kũtavya nesa kana kyama kĩĩ kya ODM, ĩla nĩkalile nthĩ nasisya o maũndũ ala mekwetye. Nũndũ yu makwete ũsherekea myaka 20 kuma kyaseũvw'a. Nenda kũtavya mũtongoi wakyo ũla ũnaĩ na vision, ĩnaĩ na vinya mũno ĩvinda yu, ũla nĩ Raila Odinga. Ĩvinda yu maikĩseũvya aĩ na myaka 60. Na atongoi ala angĩ maĩ ĩtheo wake, vala veũkwĩa maĩ 50 na kĩndũ. Na angĩ maĩ vakuvĩ 40. Yu kwoou, okay, yu ODM ũla tũũneenea ũmũnthĩ, mo andũ ala me na myaka 40 maĩva? Yu kwoou, ĩla makwete kwasya nĩtũenda wĩthĩe nĩtwaendeea, tũkwatĩane na serikali, tũendee na mbee ta ODM, ve vata ũkethĩa nĩmakwata mũndũ mũseo wa ũmatũngĩanĩa wa. Ũkwĩa nĩngũtavya Tinga nĩnakũnaa wĩa wa vata mũno wa ũtũngĩanĩa andũ. Na nĩneesĩ kwĩthukĩĩsya ngalĩko ĩna, kwĩthukĩĩsya ngalĩko ĩna. Yu kwoou ODM, yu matonya kwĩthĩwa me vaati mũno, ĩla makakwata mũndũ wa mũthemba ũsu. Ĩndĩ malea ũkwata mũndũ wa mũthemba ũsu, ODM ndĩ vaasa kwĩkala ANC ya South Africa. Thank you. Senator, ndũna Eka nasye kana ODM nĩnĩmĩsĩ mũno, nũndũ tũyambĩĩsya masungwa twaĩ ithyonthe vamwe, na nĩnamaongosete kĩmĩao. Na ndyasya kana wasisya yu, kyama kya ODM mbee nĩ kĩnene mũno, na kwĩsĩla ma MP makyo nĩkyo kĩkwete broad based government. Nũndũ yu broad based serikali ĩla Ruto waseũvĩtye, Gachagua nĩwaendie na andũ aingĩ, na aseũvya kyama kyake. Kwoou UDA ĩtiele tũmavĩndĩ. Na ODM nĩyĩmanengete nyama mbingĩ, ũkethĩa mena vinya. Na wasisya yu, kĩndũ taĩlĩte ũsoma ta Akamba. Ĩla Raila ũtũtiie, Nzaluo nĩsyĩkwĩkala myaka mingĩ isĩsa kũthengeea kũsumbĩka. Nĩmekwĩvanga ĩngĩ myaka mingĩ mũno. Na wasisya kaũ ũla wĩ vau, mũndũ ũkwĩtwa Orengo eneena lũka ĩmwe na Winnie na mũka Raila. Na aa meũmanga tũsamũ serikalĩnĩ maete ngewa ĩngĩ. Wasisya Sifuna na nĩwe Secretary General wa kyama. Ũndũ ũnaasya, yu ndũtonya, ninyie nĩnaandĩkie mũkataba witũ wa broad based. Ĩĩ katika coalition. Na ndũtonya kwĩa Chinua Achebe, ũla waandĩkie Things Fall Apart, kana ndĩandĩkĩtwe, nake nĩwe waandĩkie. Kwoou Sifuna na timu wake nĩmesĩ nesa siasa sya Ilovi. Tũnatetheeasya katika Azimio, tũkatetheesya andũ ma ODM twĩw'anĩte. Yu siasa sya Ilovi nĩsyavĩndũka na vai vandũ ODM yosa kĩvĩla ĩtena Mũkamba na ĩtena andũ ala angĩ makũnĩaa kula Ilovi. Kwoou ve na mũnyaĩĩkano mũnene ũkĩte, na amwe nĩmekwasya kyama kya ODM nũndũ kĩnenevete, kĩyosa namba itatũ, nũndũ nĩneewie Cherargei ayasya namba ĩmwe nĩ Ruto, namba ilĩ nĩ Kindiki, ĩla ĩngĩ nĩ Ngavana. Ona nũneewie Oburu atasya ithyĩ kwa kũla kwĩ Ruto, tienda namba ilĩ, kũla kwĩ Kalonzo, tienda namba ilĩ. Yu angĩ nĩmokĩlile ODM masya, "Oo, no twĩũngamya mũsumbĩ." Na Orengo evo kwondũ wa vata ũsu. Kwoou, nĩweteelete andũ ala me tũlũvya ta Anjuneti, tũlũvya twoo tũkuangwe nĩ ene nthĩ. Ene nthĩ maĩtye, Kalonzo nũnatũtetheeisye myaka mingĩ. Tũkatũnga kw'oko tũikavũthw'e. Aya. Na Kalonzo aseũvya silikalĩ tũikae. Ĩĩ. Yu kwoou, nĩkyo new'aa amwe matasya, ona ntholo ũkaseũvya silikalĩ nũũtĩkeenthwa vo. Aya. Kwondũ ũu, o ũndũ FM wasya, ndeto sya mũthya. Nĩteteelete sinema yambe kũendeangĩa vaa kwa ODM, na nĩtũendeea na ũsyaĩĩsya ndatĩka ya mwiso yĩvokela va, nũndũ no ũkwĩw'a nake Ruto ayasya, "Ndikwenda andũ matũka kwananga kyama kya ODM." Kwoou nĩtũũsyaĩangĩsya, na nĩwĩw'a Orengo ayasya, mbaa akasyoka ĩngĩ maandamano. Ĩĩ, na vau nĩvo andũ aingĩ ma ODM maĩ, aya angĩ mekũka kwĩnũkw'a nĩ ene nthĩ, na ĩndĩ tũisisya na ODM ĩkathũkũma ata naitũ kana ĩkatũkwata kw'oko ata. Thank you. Kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, lakini ndiminĩa na ndiumaalũka ndyasya, yu mbuloko ĩla tũseũvĩtye. Lakini nĩ kĩndũ nũkitĩte myaka mingĩ, ona andũ amwe malea kũtũnga mũvea, nũndũ teyambĩĩsya show ĩno kwatw'ĩkĩka ũtena kĩĩmanĩ, ndwĩ siasa wĩsa ũkũnanga. Yu twĩna kĩĩmanĩ. Kwoou nĩtwĩkũna siasa, na kwa bahati nthũku vyũ nĩtũnaisye Raila Odinga. Kwoou ĩsavu ĩla Raila Odinga ũnaondokie, nĩ ũndũ ũmwe na nyũmba nene mũno ta KICC yĩ mbalũku. Na mpaka wambĩĩe kwakĩa. Kĩla mũndũ w'onthe mwanasiasa nũnasyokie ĩngĩ akasole siasa ĩ upya. Nũndũ Raila nũnatumaa syĩndũ mbingĩ ivĩndũka. Aya. Kwondũ ũu, twĩ vo, tũikakĩe kĩndũ, andũ mose kula, Mheshimiwa Kalonzo nũngamĩte ta mũsumbĩ, Akamba moke tũende ĩmwe, nũndũ naitũ tavĩtũkĩlya va, tũkathĩna myaka mingĩ. Asante. Director wakwa, Kelvin wa kuma Kĩtĩse, mbio nake nũkwĩtye ndĩsĩ sya Kĩtĩse kana syawa. Kĩlonzo ndeto sya mũthya. Mwĩ na FM, mwĩ na kwata mwanya ũsu. Ĩĩ. Tũmine seconds, tafadhali. Eka nasye, mwĩ mũsyaĩĩsya, o ũndũ nasya nũkaa vaa kũkũĩvya na kũtetea serikali. Nayo serikali ĩnatetea yu eka ngũĩvye. Yu kĩndũ kũ senator ũkasya kana Gachagua umale na andũ maingĩ. Vyũ. Nenda wĩw'ĩke research yaku. Kũndavya yo mũndũ umalĩte na senator elĩ na two MPs, kana asu na andũ maingĩ katika serikali. Na kũ kwĩsũngĩa, ndikwenda nĩkale vaa kwĩkale atĩ ta ngwasya nĩ na emotions sya siasa kana. Twĩkomina, twĩkomina. Ĩĩ, umalile ona senator elĩ, ũmwe etawa Nyatu, na ũsu ũngĩ etawa Methu, na ma MP osete o Gakuyo, no wa Starehe etawa Mwago. Asu no mo maumalĩte nake, lakini yu senator ameta andũ maingĩ. Aya. Number two, nenda tũvingũe metho. Vaya 2020, 2032, kĩvĩla kya presidency 2027 kĩ vacant. Na nĩkũtavĩtye mala maingĩ vaa. No ũndũ ũla katiba ĩtũnengete mwanya wa kũthi 11, na Ruto akavĩta na over 80%. But twĩ na focus ya 2032 ĩla tũkwenda kũmĩsisya ta mbaĩ ya Mũkamba. Nũndũ Ruto nũkũka kũĩva mbaĩ sya Kenya. Amina myaka yake 10, nũkwenda kũka ose Njaluo, Aluya na Akamba. Still, no twenjoy. Nonde kĩvĩla kyu for 69 years, kĩthĩa kĩtathi na andũ angĩ no Ekũyũ motanĩte na nini. Na strategy ĩsu yanĩ no ũvango oyu. Na no vo ngũthuthya Akamba na andũ ala makwenda kĩvĩla kĩĩ. Nũndũ nĩtwĩsĩ ve ũndũ, na ala mene ona energy ĩla ĩna Ruto na campaign ĩla ũkũnĩte. In one day, nĩwathi ũkamĩka Marsabit suo. Aũme ava vandũ manakinya, na no manzĩte kura. Na isu nĩ syĩndũ kũkũna kĩla mũthenya in a day. Ĩyo twĩ Nyeri na twatinda. Kĩlonzo, mina, mina, nũndũ yu ngumala nasya atĩ, ta Mũkamba vingũa metho, na eka tũsisye vaya mbee. Aya, thank you. Nĩ kana at least twĩse kwĩthĩa 2032, twĩna bargaining power ya kũkwata kĩvĩla kĩĩ. Aya. Na ũla ũtonya ũkĩnewe, manzwe nake. Na no tũmũguide correctly, twamwetewe 2032 twatiĩwa kĩvĩla kĩĩ comfortably. Thank you. Na Kalonzo no mwanake ti mũkũũ. Asante. Thank you. FM. Ndumine. Okay, nũndũ ndana maũndũ ala ma ũteti mũno, nĩenda kwasya asyaĩĩsya maitũ, ethukĩĩsya ala matũatĩĩe nĩ mũvea ũndũ wa ũtũatĩĩa. Kavasania kakwa nĩkausĩe. Na nĩenda kwasya, mũno ta mbaĩ, ve ũndũ nĩkalaa, ndiĩsĩ ũsu yasya nĩwetaa ata, lakini ve ũndũ ngwenda kwĩkala ngĩweta wa strategy ta mbaĩ. Nĩtũkwenda kwĩkũlya atĩ, yes, yu nũndũ twĩ vava ũmũnthĩ, na nĩenda kũtavya siasa sya Kenya iũngamaa. Sithaa siendee. Sithaa siendee, tũyĩka ũsakũani, ũsakũani wathela watangaswa atĩ kĩla kĩndũ nĩ siasa, kũsakũa serikali nĩ siasa, kũsakũa vaya mbungeni, syonthe siasa. Majority na minority, syonthe siasa, sithaa siendee throughout. Budget ĩĩ nĩ siasa, nthĩ sithaa siendee. So, ona maendeeo nthĩ nĩ siasa, vai kĩndũ kĩthaa kĩendee. Ve vata ta Akamba tambĩĩe kũmanya kana ve kĩndũ kĩtawa kwĩvanga. na andũ malea kwĩvanga nĩmavangawa. Na nĩkyo ũkwona tũtonya kwĩthwa na potential ya kũsinda kĩndũ fulani, lakini nũndũ wa kwĩthwa tena mũvango, wĩthĩtwe na ũlea ũkĩsinda. Okay. Na kwondũ wa ũu, nenda kwĩa Akamba, o vala vandũ nĩmatavasya tĩkala tĩineena. Tĩkũlany'o vaa, no tĩkala nthĩ tĩkakũlany'a tĩkasya ĩ, okay, no vethe vena value kũkwata Ruto kw'oko. Tĩkasya ĩ, kana no vethe vena value kũlea ũkwata Ruto kw'oko. Tĩkasya value nĩ kũlea ũkwata Ruto kw'oko. Na tĩkũlany'e, kũkũ tĩkamũkwata kw'oko oyu, yes, vena value myaũ ĩvinda yũkĩte. Exactly. Kana tĩkalea ũmũkwata kw'oko oyu, vena value myaũ. Na tĩineenea methani, yes, na Kĩkamba kĩla kitũ. Na tĩũkĩla vu tĩna mũũngamo tĩyasya atĩĩ, okay, nĩtĩũkwata Ruto kw'oko nũndũ twoona value ĩno, kana tĩimũkwata kw'oko nũndũ twoona tĩtamũkwete tĩtha tĩendee nesa kwa. Asante. Nyie Fred Mbatha nĩna ũtanu kwĩthwa nĩ nenyu ĩvinda yu yonthe, na mwĩa mwĩke nesa. Vingũa manyonge ũndũ twasya, tũkakomana Ngai amwathime. Thank you. Erastus, eka ndũngĩe andũ ma Masaku mũvea mũnene, andũ ma Ũkamba w'onthe. Nũndũ andũ ma Masaku nĩmanakũlilw'e, Masaku, Masaku, Ukambani mnasema nini? One term. Masaku mnasema nini? One term. Ruto aumie kũu esi nĩ one term. Aya. Alafu, eka tũmũtw'ĩkĩthye Solomon wa Ĩkũmbĩ. Yes. Sawa. FM, tũmũtw'ĩkĩthye Solomon wa Ĩkũmbĩ. Yeah. Maũndũ menyu mena vinya inyuĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, mũvea mũno nũndũ wa kũka. Na ĩndĩ nũndũ wa kwendeea kũmbĩa siasa, mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea nũndũ wa kũtambĩa naitũ nginya mũthya ũkĩthwa wavĩtĩw'a. Nĩ pole sana, nũndũ wa siasa nĩvethaa maũndũ maingĩ mũno, maũneeni methaa kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ nditũngĩa mũvea timu ĩla nĩyo yaĩlĩe kũmbĩa siasa. Twĩthaa na timu nene, mũkũni wa visa nĩ Sam Mbengei, akũna visa nesa. Na ĩndĩ nake director wa TV etawa Kelvin Mwasia, Kĩtĩse 001. Tũmwĩtaa ũu kũũ. Na ĩndĩ director wa radio ũmũnthĩ nĩ Purity. Nake ũsu ayĩtaa Nzaluo ya Ũkamba, Blackie mwene. Avĩtĩte ũu kwĩ kĩvindu ndwĩthaa mwene etawa Blackie, na we ambĩie we nĩ Nzaluo ya kũũ Ũkamba. Nĩwe waĩkĩĩthya kana radio yĩ sawa. Ũngĩ nũũ twatetheanĩsya nĩ Kĩtheka Ndongoi, mwene mavĩvi, nake mĩtandaonĩ Facebook na YouTube a stream live. Mwona nesa ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ twĩ na jamaa wĩtawa Joshua Kĩtwa, ũsu atwaa graphics, nĩwe wĩthaa graphics designer witũ wa ĩkũmbĩ. Akakwandĩkĩa nesa vau, akapamba kĩoo kyaku kethĩa maũndũ me sawasawa. Na ĩndĩ wa mũthya, nĩ mũandĩki wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma oyu kũsonga na mbee. Mũandĩki wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nĩ Kennedy Mũlei Mũlinge kuma kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Kennedy nũndũ wa kũtũmbanĩsya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa niaba ya timu ĩsu yonthe nĩngwendea kĩwĩoo kya kwaĩla tiwe nesa.